Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis tig los koom nrog rau kuv nyob rau zaj hnub no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog yawg npua hawj noj dab phim nyuj vais ntawm no yuav coj los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws ho lam sib cog los mus laug peb lub caij lub nyoog mloog qhov uas yuav txuas ntxiv mus tom ntej no. Puag thaum ub thaj tsam li lub caij nyoog thaum uas Fab Kis tseem nyob hauv teb chaws Nplog no, ces thaum ntawd yawg npua hawj mas yog ib tug tub nplog rau cov nom tswv nplog sawv daws. Ces yawg npua hawj mas yeej nyob sab qab teb ntau xwb, ces yawg npua hawj yeej tsis tshua muaj phooj ywg Hmoob li no na, rau qhov thaum ub ces yawg npua hawj yog ib tug me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag xwb ces tsis muaj niam muaj txiv ces cia li nrog lawv mus nyob qhov twg li los yeej tau li, qhov uas kom lawv yug zaub yug mov xwb ces yawg npua hawj yeej mus li. Ces lawv txawm coj yawg npua hawj mus nyob rau yav puag sab qab teb uas puab rau teb chaws Cambodia los puas yog uas teb chaws Campuchia ntawd lauj. Ces thaum ntawd sab qab teb ntawd mas sov sov tshav ntuj kub kub kawg nkaus li, ces yawg npua hawj mas yeej tib tug dub nciab npaum nkaus cov pub thawj ntawd xwb. Ces tom qab no teb chaws muaj tsov muaj rog ces lawv txawm xa yawg npua hawj rov qab los mus nyob ze sab qaum teb, ces yawg npua hawj thiaj li los mus tham tau lawv cov hluas nkauj Hmoob nyob rau yav qaum teb pem no. Ces yawg npua hawj thiaj li mam los yuav tau poj niam pem no, ces yawg npua hawj thiaj li los mus caum yawg npua hawj niam tais yawm txiv lawv nyob rov rau yav pem no lawm. Ces thaum ntawd mas yawg npua hawj yeej tseem ua laj ua kam, yeej tseem ua tub rog. Ces yawg npua hawj yeej muaj phom khov kho thiab yawg npua hawj lawv cov tub rog thaum ntawd ces lawv nyob sab qab teb ntawd ces lawv muaj khoom zoo no na, txawj tso nyuj ciab npam fas tas zog li ho txawj muaj khoom tiv thaiv tas zog li ntag. Ces yawg npua hawj txawm los mus yuav tau poj niam pem no ces cia li los mus caum niam tais yawm txiv lawv nyob rau yav qaum teb lauj. Ces yawg npua hawj cia li los mus ua tub rog nyob rau yav pem. Ces yawg npua hawj twb ua laj ua kam li ntawd tau ntshe yawg npua hawj hnub nyoog twb thaj tsam li 60 tawm xyoo kiag lawm ntag. Ces yawg npua hawj mam li tawm tub rog tawm ua laj kam ntawd ces mam li los mus nyob nrog tej me tub me nyuam nyob lawm xwb. Ces thaum no mas yawg npua hawj mas yog ib tug neeg laus tawv heev li no. Yawg npua hawj twb muaj 60 tawm xyoo lawm, yawg npua hawj tseem zoo li hluas tshaj yawg npua hawj cov tub thiab. Ces yawg npua hawj mas sij hawm thaum ntawd no ces yawg npua hawj tawm los mus ua pej xeem lawm xwb ces yawg npua hawj yeej muaj phom khov kho, yeej muaj phom zoo ces yawg npua hawj ces yos tsiaj hav zoov keeb tas zog li no na. Ces yawg npua hawj mas yawg npua hawj niag lees lees tau ces yawg npua hawj yeej pom pom qab kev hav roob hav tsuag tsawg tus dej kwj ha los yawg npua hawj pom tag li. Ces yawg npua hawj txawm mus pom ib tug kwj ha mas lub nyas twg uas tshav ntuj nrig, yog lub nyas ntuj qhua thaj tsam tav su ntawd es tshav ntuj nrig ntawd no ces koj nyob sab tim no ntsia mus rau hauv hav dej, tus dej uas ntshiab ntshiab ces koj pom ib cheeb tsam ntawd txhua txhua tus kwj ha ntag, tus dej ntshiab ntshiab ces koj ntsia ces ci nplas ci nplas hauv tuaj ces yawg npua hawj txawm xav hais tias tej zaum mas tus dej los puas yog nyob rau ib cheeb tsam ntawd yuav tsum muaj kub li. Ces thaum uas yawg npua hawj twb tawm tub rog twb los mus yos hav zoov hav tsuag ntawd lawm xwb ces yawg npua hawj thiaj li uas kom yawg npua hawj tus tub thiab yawg npua hawj tus vauv nkawd npaj ces uas yawg npua hawj lawv yuav mus saib tus dej lawm puag pem qhov uas yawg npua hawj xoom xais hais tias yog kub pem. Mas nyob rau tej thaj chaw zoo li ntawd mas ib txwm yeej tsis tau muaj leej twg mus txog li, deb deb tag kev li ces thaum ntawd yawg npua hawj yeej nqa phom zoo ho yawg npua hawj ob tug tub, yawg npua hawj tus tub thiab tus vauv no ces nkawd nqa ib leeg ib rab phom Hmoob xwb. Ces lawv peb txiv tub ntawd lawv txawm mus lauj. Ces lawv mus mas deb deb tag kev ces lawv yuav mus thaj tsam li ob hnub ob hmo mas thiaj yuav txog no na. Ces lawv yeej ev txhuv ntau thiab ces hnyav thiab mus tsis tshua tau thiab ces lawv yeej maj mam maj mam mus xwb. Ces mus ib hnub ke ces dhau tej hav zoov me tag li los ntag lauj. Yeej yog mus txog tej hav zoov tsaus nti ho txias zuj zias lawm xwb ntag ces Ua hav zoov loj tas zog ho liab cuam mas quaj ntshoo rooj lawm xwb ntag no lauj. Los twb tseem tsis tau txog thiab ntag. Tej ntawd mas koj mus txog mas koj nplawm nplooj nroj hauv paus ntoo hauv no xwb mas nas quaj tig tog saum tuaj xwb ntag. Los yeej tseem tsis tau txog li. Ces yawg npua hawj lawv thiaj li pw hmo ntawd ib hmo. Ces cov niag laus mas lawv txawj txawj ua npau suav, ces hmo ntawd yawg npua hawj txawm npau suav, txawm ntaus ib tug npau suav hais tias tus tswv puag pem lub qhov kub uas yawg npua hawj lawv yuav mus saib pem no ces nws yuav tsum ua kom tau ib tug neeg tso mas nws thiaj li yuav pub yawg npua hawj mus coj cov kub pem los. Ces thaum no mas yawg npua hawj mas yog ib tug neeg dawb huv, yog ib tug neeg uas tsim teb kho chaw lauj, ces yawg npua hawj ua tsis tau li ntawd lauj. Ces thaum no tag kis yawg npua hawj lawv pw sawv ntxov kiag ntawd ces yawg npua hawj txawm xav xav hais tias, ab, cas lam ntaus ib tug npau suav li no ho cia li hais tias yuav yuav neeg no mas, yog hais tias ua raws li zaj npau suav ntawd ces yuav tau coj neeg mus tua txi thiab lauj. Ces yawg npua hawj yeej tsis yeem qhov hais tias yuav coj neeg mus tua txi li ntag. Leej twg tes ntev ces yog leej twg tug xwb ntag. Mas yawg npua hawj los yeej yog kawm los ntawm cov xib fwb uas txawj txawj nyuj ciab npam fas nyob yav qab teb hauv teb chaws Nplog los thiab ces yawg npua hawj yeej tsis tau ntshai li ntag no na. Ces kaj ntug ntawd yawg npua hawj lawv noj tshais tag ces yawg npua hawj lawv rov qab sawv kev mus ntag lauj. Ces thaum uas yawg npua hawj lawv sawv kev kiag mus ib nyuag pliag thaj tsam li 10 tawm moo ntawd xwb ntag, ces ua cas txawm siv hnov hu hu yawg npua hawj puag tim uas lawv hauv ntej tuaj lawm ntag no lauj. Ces yawg npua hawj tus tub thiab tus vauv mas thaum ntawd mas nkawd ntshai ntshai tas zog, tsis tau luag mus li lawm lauj. Ces yawg npua hawj thiaj li hais rau nkawd hais tias kom txhob ntshai, khoom zoo ces yeej nyuaj, mas raws li yawg npua hawj npau suav no mas lawv yuav yuav ib tug neeg, tiam sis li cas los xij, tej no yog uas ntuj tsim teb raug xwb, tsis tau muaj leej twg tug, leej twg heev ces tus ntawd tau, leej twg tes ntev ces tus ntawd tau xwb ntag. Ces yawg npua hawj yeej ua tawv qhawv li no rau yawg npua hawj ob tug tub, tus tub thiab tus vauv ces nkawd thiaj li mam tsis ntshai lawm, rau qhov thaum ntawd mas yawg npua hawj yeej tawv thiab tib tug dub nciab hauv loj siab tshua thiab ces yawg npua hawj ua tawv qhawv li no ces nkawd kuj ho tsis ntshai. Ces yawg npua hawj lawv thiaj li tuaj mus lauj, tuaj mus ces thaum yawg npua hawj hais tag li ntawd mas lawv taug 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 kev tuaj ib pliag mas tej yav niag tog cav loj loj ces poob nrov ruag nram qab ke. Taug taug kev tuaj ib pliag hav zoov loj loj ces lawv tuaj ces yeej maj mam taug kev tho kev ces taug kev tho ces taug tho ces taug tuaj xwb ces tho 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 tuaj txog puag pem tej ntav toj ces koj yeej hnov nrov vuag ruag no ua nws hav mas yeem lug puag hauv kwj ha tuaj xwb ntag, koj ntsia rau hauv ces khaub ncaws zom zaws hauv xwb, hav xyoob hmab tsaus nti hauv xwb ntag. Ces lawv tuaj ces pheej ua no ua no lauj, ces yawg npua hawj yeej ua twj ywm xwb ntag. Ces lawv peb tug me txiv tub lawv yeej tuaj ces tuaj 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 ces lawv tuaj mus txog ntua tus dej lawm ntag lauj, ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag lawm ntag lauj. Ces yawg npua hawj lawv txawm cia li los mus ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho. Ces ua cas hmo ntawd yawg npua hawj lawv nyuam qhuav pw kiag tib pliag xwb, lawv peb leeg no na, xyov yog uas tus dab phim nyuj vais no nws yeej txhob txwm los mus ua kom lawv peb leeg pom los xyov ua cas li. Zoo li lawv nyuam qhuav pw kiag xwb ntag txawm siv los tib tug dub nciab hauv siab liab ploog los nram ko taw txaj ntag. Ces txawm cia li los mus hais rau yawg npua hawj hais tias, nej sawv daws rov qab mus tsev zoo dua na, mas lub hav zoov ntawm no yeej yog kuv tug los ntev lawm, kuv yeej nyob ntawm no zov los ntev heev lawm, mas kuv yeej yuav tsis pub leej twg tuaj mus nqa kom tau kuv ib qho puav pheej nyob hauv lub hav zoov hauv no tawm li ntag. Yog leej twg tseem tawv dhau es tseem tuaj mus nqa thiab ces yeej khiav tsis dhau lub hav zoov no li. Ces tus no txawm cia li los mus hais li no rau yawg npua hawj. Tiam sis mas lawv peb txiv tub lawv pw ntawd ces lawv yeej hnov tag nrho thiab lawv yeej pom tag nrho, tiam sis lawv ho pom zoo li ua yog toog xwb. Ces hmo ntawd lawv pw ib hmos kaj ntug, Tag kis ces lawv mam li sib tham sib qhia ces koj los koj hais tias kuv pom li no, ho kuv los kuv hais tias kuv pom li no thiab. Yawg Npua Hawj los Yawg Npua Hawj hais tias Yawg Npua Hawj pom li ntawd thiab. Tiam sis Yawg Npua Hawj hais rau ob tug me tub hais tias, ob tug me nyuam na, kuv hais li no rau neb, neb ua siab loj txhob ntshai thiab, neb mus qhov twg los txhob mus deb deb. Tus ntawm no mas yog thaum uas peb nyob yav qab teb mas peb hu ua dab phim nyuj vais no na. Mas cov no mas neb mus qhov twg yog hais tias pom noj noj plawv kav theej, noj noj plawv toov laj plawv npoom tej lawm ces nyob ze ze neb lawm na. Mas neb tsis txhob mus ib qho twg kom dhau deb kuv li. Cov no mas kuv ib txwm kuv yeej tau tua los lawm na. Thaum uas peb nyob yav qab teb ntag, muaj coob kawg nkaus li. Peb nyob tshav rog ces cov tub rog ces yeej ntsib cov no tas li, tiam sis mas peb los kuj ho zoo hais tias muaj cov xib fwb uas txawj cov no ces lawv yeej qhia rau peb ces peb yeej tiv thaiv tau peb tus kheej thiab mas neb tsis txhob ntshai. Yawg Npua Hawj txawm hais li no rau Yawg Npua Hawj ob tug tub. Ces Yawg Npua Hawj txawm nrog nkawd tham tham li ntawd tag lauj, ces Yawg Npua Hawj txawm hais rau nkawd hais tias kom nkawd ob kwv tij ob yawm yij yawm dab nkawd nyob ntawd nkawd ua mov tso, es cia Yawg Npua Hawj hav zoov loj loj ces tsam nkawd tsis paub mus ces cia Yawg Npua Hawj mus yos seb puas pom tus puas nyuag nas tua rau lawv ua tshais. Ces thaum ntawd mas Yawg Npua Hawj twb mus saib hav dej thiab twb ho mus yos tua nas lawm. Ces Yawg Npua Hawj txawm nqa Yawg Npua Hawj rab phom yim teg nqis ntawd rov rau hauv kwj ha, ces mus raus dej kwj ha mus tua nas. Ces ua cas Yawg Npua Hawj mus txog ntua hauv no ua cas ib pab liab tseem ua hav xyoob hmab co nto co nto hauv, ces Yawg Npua Hawj cia li maj mam nyas mus tib teg laiv kiag ib tug liab ces Yawg Npua Hawj txawm muab niag liab ntawd tso rau ntawm ntug dej. Ces Yawg Npua Hawj txawm pheej raws tus dej ntawd, raws ces pheej muab xib teg coj mus yawm xub zeb los mus saib seb uas puas muaj kub tiag. Ib cheeb tsam ntawd cov dej ntawd mas tsis hais tus twg li yeej muaj kub li no no. Ces Yawg Npua Hawj txawm pheej muab yawm li ntawd ib pliag tso mam li rov qab los nqa tus liab ces mam li mus ua tshais noj, coj tus liab mus ua tshais noj xwb. Ces Yawg Npua Hawj txawm pheej los mus yawm xub zeb li ntawd raws dej lauj. Ces Yawg Npua Hawj yawm yawm ib nyuag pliag thaj tsam li 30 tawm nas this ces Yawg Npua Hawj thiaj mam rov qab los nqa niag liab. Ces ua cas Yawg Npua Hawj los mus txog nram qhov Yawg Npua Hawj muab tus liab tso cia nram no no, ua cas du lug xwb tsis pom tus liab lawm. Ces Yawg Npua Hawj txawm xav zoj hais tias zaum no mas yeej yuav tsum yog niag tsov tom liab nrob ntawd xwb ntag, mas nws yuav heev npaum li cas, tseem muaj cuab kav muaj tsab peev xwm los mus nqa kuv tus liab lawm thiab. Kuv twb tsis tau noj nws teej nws tug na, tej no ntuj tsis teb raug txhua leej txhua tus muaj txoj cai muaj lub peev xwm ces yuav tsum tau noj xwb na, ua cas nws tseem muaj peev xwm tuaj mus nqa kuv xwb uas kuv teej kuv tug lawm thiab. Ces thaum no Yawg Npua Hawj yeej npau taws lawm thiab ntag no no. Ces Yawg Npua Hawj txheev tsuag zaj khawv koob npam fas ntag ces Yawg Npua Hawj thiaj li rho hlo hauv Yawg Npua Hawj lub duav ces muaj ob lub qe hlau nyob hauv uas rhais kiag Yawg Npua Hawj txoj hlab si ntim ib lub me nyuam hnab rau hauv no no. Ces Yawg Npua Hawj thiaj muab kiag ob lub qe hlau ntawd coj los tso kiag ntawm xib teg. Ces Yawg Npua Hawj cia li tshuab kiag ob lub qe hlau ntawd ntag no. Tshuab kiag ces ob lub qe hlau ntawd yam plaws mus ces tib pliag xwb ces quaj npaum nkaus npua quaj saum ntsis ntoo tuaj lauj. Ces niag liab cia li rov qab poob nrov ruag los rau hauv no. Ces Yawg Npua Hawj cia li rov qab nqus kiag ib pas ces ob lub qe hlau ntawd cia li rov qab los txeeb ntua rau hauv uas Yawg Npua Hawj sab tes. Ces Yawg Npua Hawj thiaj li khaws nkaus tus liab ntawd rov qab. Ces Yawg Npua Hawj txawm uas yws yws rau hais tias, koj tus ntawm ko koj yuav mus heev npaum li cas? Tus liab ntawm no yog kuv tua, kuv tuaj yos hav zoov, kuv tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus. Tej no yog tej tswv xeeb teb xeeb chaw yeej tsim los rau peb sawv daws noj es koj yuav mus los mus txeeb kuv teej kuv tug nyias nrhiav nyias noj. Koj tshaib koj nqhis koj kuj mus nrhiav koj noj los mas, kuv tuaj no kuv twb tsis tau tuaj txeeb koj teej koj tug. Yawg Npua Hawj txawm yws yws li no rau tag ces Yawg Npua Hawj txawm nqa niag liab ntawd los mus pem chaw lawm. Ces Yawg Npua Hawj los mus txog rau pem chaw pem no, Yawg Npua Hawj tus vauv thiab tus tub nkawd ntshai ntshai tas zog. Pom tas ces Yawg Npua Hawj ua li ntawd ces nkawd ob yawm yij yawm dab twb yeej hnov lub suab ntawd mos ntxhe laws tuaj xwb ntag. Ces nkawd mas ntshai ntshai tas zog lauj. Ces Yawg Npua Hawj mam li los mus qhia rau nkawd hais tias kom tsis txhob ntshai, Lub suab ntawd pas tag yawg npawg Hawj tua tus liab ntawd ces tus dab phim nyuj vais no los zais yawg npawg Hawj tus liab lawm ces yawg npawg Hawj thiaj li tso npam fas mus rau xwb, ces kom nkawd txhob ntshai. Ces nkawd thiaj li muab niag liab ntawd hlawv ces, thaum uas muab niag liab ntawd hlawv ces tsw qab rog tuaj lauj. Ces phim nyuj vais mas yog yam twg koj ua tsw tsw qab rog li ntawd thiab koj ua uas zoo li koj ci khoj khaum es hnov lub suab nrov txhej no mas txhaum loj tshaj plaws no. Ces nkawd ob yawm yij yawm dab muab niag liab ntawd hlawv ces tsw qab rog ntxiag tuaj ces thaum no ces lub hav zoov ntawd tsis yog muaj ib tug phim nyuj vais xwb na, muaj coob na. Ces thaum no ces ib tug ya ntxiag tuaj ntag no lauj. Ya ntxiag tuaj ces tuaj mus co tsob ntoo uas nyob kiag ntawm yawg npawg Hawj lawv ntsia ntsoov nrad muaj ib tsob vaj khaum loj loj siab siab nrad, xyoob hmab mas laum ntxhov nphoov rau nrad ntag ces tus ntawd ya ntxiag tuaj mus muab tsob vaj khaum nrad qoj ntag lauj. Qoj mas tsis paub hais, tsob vaj khaum mas rawv nris pem rawv nris nrad rawv nris pem rawv nris nrad xwb ntag. Thaum no ces tus dab laug uas yog yawg npawg Hawj tus tub ntawd saib zoj ua cas tsob ntoo loj loj nrad yuav mus co heev tag npaum ces nws thiaj li hais kiag rau nws yawm yij tias, Yawm yij, koj sim saib nrad seb ua cas tsob ntoo nrad yuav mus co heev tag npaum li. Ces nkawd ob yawm yij yawm dab thooj txhij ntsia kiag rov rau nrad no, yog tiag lauj, tsob niag ntoo mas co qig txoog nrad lauj. Ces yawg npawg Hawj mam li los mus saib no ua cas yog tiag lauj, tsob ntoo ces co qig txoog nrad. Ces thaum uas yawg npawg Hawj tig kiag los mus saib ntawd ces lawv ntsia pom ntag no lauj. Kiag saum lub ntsis ntoo uas cov xyoob hmab tsis laum tuaj ntawd lawm ces tib tug dub nciab saud ntag lauj, tib tug mas loj tsis loj ho, tsuas hais mas ua tsob vaj khaum mas tshuav nkoj tshuav nkoj lawm xwb ntag. Ces yawg npawg Hawj thiaj li rov qab thau tsuag tsuag ob lub qe hlau ntawd hauv yawg npawg Hawj duav los, thau tsuag tsuag los ces tso kiag ntawm xib teg ces thaum no yawg npawg Hawj tus tub thiab tus vauv nkawd saib ces yawg npawg Hawj ces tawm fws lub hauv ntsej muag ces dub nciab lawm xwb ntag no lauj. Ces nkawd yeej xav hais tias yawg npawg Hawj sab npaum no lawm mas xyov lawv puas yuav dim li lawm lauj. Yog hais tias yawg npawg Hawj tsis yeej tus nrad ces ntshai kawg tuag lauj. Ua cas tag nrho thaum yawg npawg Hawj txhawv txhawv ntawd yawg npawg Hawj tshuab kiag ob lub qe hlau ntawd mas ya ceev tsis ceev li ntag no lauj, nrov twj no rau nrad xwb ces, o yog, tib teg ces nkawd ntsia ces yeej npaum nkaus li koj xuas phom rau tus nrad ntag no tiag. No nrov fwj ntawd ces nrov npawj nrad xwb ces thaum ntawd ces pom tsob vaj khaum qaij hlo xwb ces pawv ntais tus nrad lawm lauj. Ces kiag tam sim ntawd xwb ces hnov zoo li uas qhov txhia qhov chaw ces muaj neeg qw nqaj to, qw ntxhe lawm qhov txhia qhov chaw tuaj ntag no lauj. Ces yawg npawg Hawj thiaj li rov qab nqus kiag ces ob lub qe hlau ntawd thiaj li rov qab los mus poob nthav ntawm xib teg. Ces yawg npawg Hawj ob tug uas tus tub thiab tus vauv nkawd mas ntshai ntshai tag kev. Ces yawg npawg Hawj thiaj li hais rau ob tug me nyuam hais tias, neb ua siab loj, cov ntawm no tsuas yog uas nws tej xyw uas nws nrhiav nrhiav noj nrhiav haus nyob ib sab uas ib cheeb tsam ntawm no xwb, tiag tiag tus nrad tuag lawm, tus tiag tiag tuag lawm. Tiam sis mas nyob rau lub hav zoov ntawd mas cov ntawd tseem yog muab hais li uas peb uas nyob saum neej no ces cov ntawd tseem yog cov me nyuam xwb no na. Ces pes tsawg tus tuaj los yawg npawg Hawj muab tua tuag tag li ntawd lauj. Ces ua cas ib pliag zoj yawg npawg Hawj lawv nyuam qhuav muab niag liab ntawd tseev tag coj los mus uas ncu noj tshais xwb, yawg npawg Hawj lawv nyuam qhuav ncu tau lub lauj kaub uas nqaij twb tsis tau siav twb tsis tau tsaws tseem npau npau nyob hauv qhov cub xwb ntag. Ua cas zoo li ntuj txawm siv tsaus ntais lawm ntag no lauj. Ces thaum no yawg npawg Hawj thiaj li rov qab thau tsuag tsuag thau tsuag tsuag ob lub qe hlau hauv duav los thiab ntag. Kiag tam sim ntawd xwb ib tug ceg ntoo mas ntev tsis ntev nqhos vos poob rov toog los ua nws lawv lub uas raj nqaij liab ces tawg ntsoog ntxaws ntag. Ces tib pliag ntawd xwb ces npaum nkaus li av neeg daws uas qhov txhia qhov chaw tuaj ntag lauj. Ces yawg npawg Hawj thiaj li rov qab uas nthuav kiag xib teg ces yawg npawg Hawj thiaj li txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag dua thiab ntag rov qab tshuab kiag ntag. Thaum ntawd ces tsuag Tsaus ntuj qhov cub los tuag tag li lawm ces ob tug me nyuam ces tsuas hnov nrov fwj pawj no kiag ze ze ntawm lawv ntawd xwb ntag. Dhau plaws ntawd ces rov qab nrov vij vooj vij vooj, ruaj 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 ib awj ib awj ntawm tej tuaj ntag. Ces nkawd thaum ntawd ces nkawd kuj paub lawm hais tias tej zaum ua li yawg Npuag Hawj hais, tus tiag ces ntshe tuag lawm thaum uas yawg Npuag Hawj tshuab kiag cov uas qe hlau cov qe npam fav ntawd mus raug ntawd ces ntshe tuag thaum ntawd lawm. Ces cov uas pheej qau vij vawj vij vawj ho ua vij vooj vij vooj ntawm tej ces tsuas yog nws tej ntsuj tej xyw uas nws nrhiav nrhiav noj raws tej ntawd ib txwm lawm xwb. Ces yawg Npuag Hawj tua peb tug phim nyuj vais no tuag tag nrho lawm no na. Ces hmo ntawd yawg Npuag Hawj lawv, uas hnub ntawd yawg Npuag Hawj lawv nyob lawv noj hmo lawv noj uas tshais tag ntawd lauj, ces ua cas txawm ntsiag to lawm tsis muaj dab tsi los mus thab lawv lawm. Ces yawg Npuag Hawj txawm hais rau ob tug me tub hais tias, txawm hais rau tus tub thiab tus vauv hais tias, neb ua siab loj na, tej zaum mas neb yuav ceeb lawm tiam sis mas kuv hais rau neb, kuv ua txiv kuv hais rau neb, cov no xwb tiag tiag tsis txaus uas kuv tua na, tiam sis mas yus yog neeg zoo, yus yog neeg dawb neeg huv ces yog luag tsis thab yus ces yus yuav tsum tsis txhob thab luag. Es tom ntej no mas kuv qhia li no rau neb ob tug me tub os. Tom ntej no kuv los laus lawm kuv yuav qhia kuv cov khawv koob no rau neb, es kom neb thiaj li ho tau tiv thaiv neb tus kheej thiab. Tiam sis mas kuv qhia rau neb na, neb yeej tuaj nrog nrog kuv yos hav zoov li no lawm ces neb yeej pom pom li no lawm. Mas yog thaum twg xyoob ntoo co qig txoog ho ua suab nqaj to tom tej pem tej tuaj xwb ces thaum no ces swb kiag cov nyuj ciab thiab cov npam fas li ntag. Ces yawg uas Npuag Hawj txawm qhia qhia li no rau tus tub thiab tus vauv nkawd tag ces yawg Npuag Hawj txawm hais tias, tsuag tsuag noj tshais tsuag tsuag tag tso, uas peb yuav mus lawm puag nram hav dej, peb yuav mus saib seb kub uas puas zoo yoj li cas. Ces yawg Npuag Hawj lawv txawm noj tshais tag ntawd ces lawv txawm nqis tuaj mus rau puag nram hav dej lawm. Ces lawv tuaj mus taug dej ib hnub ntawd lauj, tuaj mus taug dej ib hnub tsaus ntuj ces tus uas yawg Npuag Hawj tuaj mus, thaum uas yawg Npuag Hawj tuaj mus saib, yawg Npuag Hawj tua thawj tug phim nyuj vais nrad no ces tsis muaj, zoo li muaj tiam sis mas deb deb mam li pom xwb. Ces yawg Npuag Hawj lawv mam li taug rov los mus rau pem ib tug uas me me ntws ncau los ntawm tus uas ntawd thiab. Ces cas yawg Npuag Hawj lawv saib ib ncig ze raws tus dej me me ntawd no ua cas zoo li tuab ntws tuab ntws thiab ntag. Xyov thaum ub xyov yog tooj los xyov yog kub li, koj mus ces yeej pom cib nplas hauv ces tsuas hais tias yog kub lawm xwb. Ces tus dej ntawd muaj heev lauj, ces yawg Npuag Hawj lawv muaj siab rau tus dej ntawd heev ces yawg Npuag Hawj lawv tuaj mas lawv yeej npaj taus npaj tsuas npaj txhua yam tuaj mus ua cov yias yoj kub na. Ces yawg Npuag Hawj lawv thiaj li ceev nrooj rov qab los mus rau pem chaw ces lawv thiaj li ev tag nrho lawv cov nra tuaj mus rau nram no ces lawv thiaj li uas tuaj mus txiav tsuag tsuag cov ntoo uas loj zog loj zog ces lawv cia li muab coj los mus txaug coj los mus ua tau ib leeg ib lub yias zoo zoo nkauj rau lawv lauj. Lawv ua ces siv sij hawm ua ob hnub nkaus thiab ua tau ib leeg ib lub no na. Ces lawv ua tau cov yias ntawd lawm ces lawv pib yoj ntag lauj. Ces lawv thaum lawv yoj thawj hnub no mas kuj tsis ua cas kuj tsis pom yuav los mus ua li cas rau lawv thiab. Tiam sis mas ua cas lawv yoj kiag hnub thib ob ntag. Ces hnub thib ob ntawd lawv yoj kiag thaj tsam li yav tav su dua lawv noj su tag ntawd lawv rov qab tuaj mus yoj ces thaum lawv yoj hnub thib ob ntawd no mas lawv khawb tob tsawv lawm ces ua cas lawv yoj yoj ib nyuag pliag no, thaum ntawd mas lawv kuj tsis yog yoj kiag ntawm uas niag hav dej thiab, lawv khawb tom tej pem tej ces lawv muab cov av coj los mus yoj ces ntawd xwb. Ces cov niag dej uas pheej xau xau los mus rau hauv uas lub qhov uas lawv khawb ntawd no, yawg Npuag Hawj tus vauv saib kiag cov dej ntawd no ua cas zoo li ntshav liab vog los ntawd los. Ces yawg Npuag Hawj tus vauv cia li tawm ceev ceev ces yawg Npuag Hawj tus vauv cia li qw nrov nrov hais tias, Txiv, ua cas zoo li ntshav liab vog no xwb? Ces yawg Npuag Hawj thiaj li mam los mus saib ua cas yeej tsis muaj ntshav li, dej xwb. Ces yawg Npuag Hawj yeej paub los hais tias zaum no mas yuav tsum yog tus ntsej muag uas los hais tias yuav tau neeg txi uas cov kub no mas thiaj li yuav nqa tau cov kub no xwb ntag. Ces thaum no ces yawg Npuag Hawj yeej tsis quav ntsej dab tsi li ntag, khawb tas zog tas zog xwb, tsov tom no yog thaum twg nws tseem thab kuv thiab ces tuag xwb ntag. Ces tej zaum tus ntawd mas nws yeej ntshai yawg Npuag Hawj thiab no. Ces yawg Npuag Hawj lawv khawb li ntawd tag thaj tsam li uas ib chim li 4 moos 5 moos ntawd ces lawv tsis muaj dab tsi noj lawm lauj. Ces yawg Npuag Hawj thiaj li hais rau yawg Npuag Hawj tus tub thiab tus vauv nkawd hais tias, ob tug me nyuam uas peb khawb khawb av ib hnub no ces sab sab kawg tsis muaj dab tsi noj li ces uas neb nqa phom tso, neb nqa kuv niag rab niag uas phom ntawm no tso. Thaum ntawd mas yawg Npuag Hawj rab phom ntawd mas yog phom yim teg os. Ces yawg Npuag Hawj kom nkawd nqa phom tso es mus tua saib puas tau tus nyuag puav nas los mus rau lawv noj hmo thiab tag kis ua tshais thiab lawv thiaj muaj zog khawb av. Yawg Npuag Hawj txawm hais li no ces yawg Npuag Hawj tus tub thiab tus vauv nkawd txawm nqa yawg Npuag Hawj rab phom thiab nqa ib rab phom Hmoob. Ces cov phom yim teg ntawd mas yeej tua tau luab tsawv no. Ces nkawd ob kwv tij ob yawm yij yawm dab ntawd txawm nqis mus yos lauj. Ces yawg Npuag Hawj nyob pem no, ces thaum ntawd yawg Npuag Hawj zaum pheej zaum pheej zaum kauv luam yeeb hauv ces ua cas nkawd ob tug kwv tij ntawd nqis mus rau puag hauv ntsiag to lawm. Ib nyuag pliag thaj tsam li 5 moos 30 5 moos uas tawm kiag mus rau 6 moos ntawd ntag. Nyob ntawm qhov yawg Npuag Hawj lawv tuaj nyob ntawd ces lawv muab luaj do do lawm, ces nyob sab tid ntxhab tsis tsawv ces cov ntoo vaj khaum lauj, ntoo si lav lauj, ntoo npoob lauj, tej uas muaj muaj xyoob hmab laus laus es nyob rov rau sab tid mas koj yeej ntsia pom tej tsob ntxhov phoov tid tuaj ntag. Ces yawg Npuag Hawj nyob sab tim no ntsia zoo li ib tug puav tsau ya plaws rau tsob pem no, ya plaws rau tsob nrad, ya plaws rau tsob puag nrad, ya plaws rau tsob puag hauv lawm. Ua cas thaj tsam li tib lub sij hawm ntawd ntag no no, ces ua cas yawg Npuag Hawj ob tug uas tus vauv thiab tus tub nkawd nyob rau hauv ces cas yawg Npuag Hawj tus vauv cia li pos plab ceev ceev tam sim ntawd ntag, nkawd twb tsis tau mus tua ib phom nas li na lauj. Ces yawg Npuag Hawj mas yeej xoom xaim hais tias tus no mas tej zaum yeej tsis yog puav tsau li ntag. Ces ua nyob rau hauv ob tug me nyuam hauv ces tus vauv pos plab ceev ceev tam sim ntawd lauj. Ces nkawd ob tug hluas xwb ces siab tsis tawv thiab ces yawg Npuag Hawj tus tub muab yawg Npuag Hawj tus vauv nqa hlo sawv tsees muab tsa hlo ntag. Ua cas thaum ntawd zoo li tus vauv ces twb tuaj muag mev mev lawm xwb, mob plab ceev tag kev li ntag no lauj. Ces tus me dab laug muab tus yawm yij tsa hlo ces qaij hlo tod tsa hlo pem qaij hlo nrad xwb ntag. Ua zoo li tuag lawm ntag. Ces yawg Npuag Hawj tus tub cia li ntshai lauj, ces nws cia li quaj lauj. Quaj ces tam sim ntawd kiag xwb ces qhov txhia qhov chaw co zom zaws ntag no lauj. Tsis pom qab ua cas li ces nws thiaj li xav zoj hais tias cia hu kuv txiv tso. Ces thaum ntawd ces hu tom hav zoov ces yeej tsis pom qab ua cas li no, nws thiaj li nta hlo rab yim teg ces rau ntua saum ntuj nrov poob. Phom yim teg mas nrov loj loj tas kev os, nrov ntxhe laws tag nrho rov qab nta hlo nrov poob, ntxhe laws tag nrho rov qab nta hlo nrov poob, ntxhe laws tag nrho, tua muaj li plaub tsib teg ntawd tag nrho ces ua yawg Npuag Hawj paub lawm lauj, zaum no mas tus me no mas yuav tsum yog uas mus ua phem li cas rau ob tug me nyuam lawm xwb lauj. Yawg Npuag Hawj sia hlo rab riam npuav rawv ib tug luam yeeb mas nqus mas pa luam yeeb mas ncho lug ncho lug pem ua chaw pem no ceev nrooj ceev nrooj tuaj nram nkawd xwb ntag. Ces yawg Npuag Hawj tuaj mus txog ntua nram nkawd ob tug yawm yij yawm dab nrad ces tus yawm yij, tus dab laug ces puag rawv tus yawm yij ntag no no, tus yawm yij ces nws yeej tsis hnov lawm. Ces yawg Npuag Hawj mus tshwm plaws xwb ces yawg Npuag Hawj hu ceev ceev tam sim ntawd hais tias ua cas rau koj yawm yij lawm? Ces thaum no yawg Npuag Hawj tus tub uas yog tus dab laug ntawd cia li quaj nrov nrov pem ces yawg Npuag Hawj cia li ceev nrooj mus txog ntua pem ces nws cia li, yawg Npuag Hawj thiaj li tuav kiag tus vauv sab tes ua cas sab tes txias zias xwb. Ho yawg Npuag Hawj saib kiag ntawm tus vauv uas tus qais uas yuav nkag rau lub caj dab, saib kiag ntawd ces ua ob thooj doog ub nciab ntawd ntag. Ces yawg Npuag Hawj thiaj li xuas kiag ntiv tes sib sib zog nyem npaum nkaus li yus nyem cov pos uas chob rau hauv yus tej ko taw lawm es ploj rau hauv, sib sib zog nyem npaum ntawd ntag. Ces qhov nqaij ntawd ntuag kiag tawm plaws ob tug uas, ob tug ntawd mas zoo muaj tso yog thooj li rau dais tsawv tab sis mas npub npub no na. Tawm plaws ob tug ntawd los ces yawg npawg Hawj thiaj li muab riam coj los mus tsoo tsuag tsuag ob tug ntawd tawg ntsoog ntxaws. Tam sim ntawd kiag xwb ntag, zoo li yawg npawg Hawj tus vauv txawm ua tua kiag qhov muag lawm ntag. Ces thaum no tus dab laug twb zoo siab lawm thiab yawg npawg Hawj nkawd los twb zoo li ntsia zoo li tus dab laug tseem tsis tau ua cas, zoo li tus yawm yij uas yawg npawg Hawj tus vauv ntawd tseem tsis tau ua cas. Ces ua cas tam sim ntawd xwb nyob rau hauv kwj ha hauv mas pem xyoob hmab loo tauj tag kev no, xyoob hmab roj qig txoog pem ces ntsia kiag pem ua tawm plaws tib tug yawg thaub laus mas plaub hau ntxhov txoog yeej tsis pom lub ntsej muag pem li ntag lauj. Ces cia li hais rau yawg npawg Hawj xwb ntag no tiag, nej peb nyuag ntawm nej, nej heev diam na. Zaum no mas yog hais tias nej tsis tau noj kuv mas kuv yuav tsum noj nej xwb xwb mas thiaj tag na. Ces txawm cia li hais kiag li no tag nrho rau yawg npawg Hawj xwb ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb ntag, peb tug xyoob hmab uas tseem tsis tau tu no lauj, peb tug xyoob hmab ntawd cia li tav nqa tav nqa tav nqa nrad tuaj ces yawg npawg Hawj nkawd ob txiv tub yawg npawg Hawj rho hlo riam ces teb teb peb tug xyoob hmab ntawd tu tag nrho. Ces yawg npawg Hawj thiaj li rov qab rho hlo yawg npawg Hawj sab xis tom no peb lub qe hlau cov npom fa coj los mus txheev tsuj tsuag txheev tsuj tsuag ces rhuav kiag mus teb ces nrov pauj pem uas cov xyoob hmab pem ntag. Tiam sis mas tag nrho ntawd ces yeej tsis zoo li ob tug uas yawg npawg Hawj tua dhau los li ntag. Tej tag nrho ntawd xwb ces rov qab hnov nyooj lawg pem tuaj ntag. Tam sim ntawd kiag xwb zoo li yawg npawg Hawj tus vauv nkees heev heev nkees heev heev dua lawm ntag. Tsis tau li ntag, ob lub qe hlau no kov tsis mus lawm. Yawg npawg Hawj thiaj li rov qab thau hlo lub hnab sab laug los ob tug nyuj ciab nyob hauv muab puab khov khov tag kev rau hauv. Yawg npawg Hawj muab txawb kiag rau ntawm tes tshuab kiag nrov fwj mus rov qab nrov pauj no xwb thiab ntag. Ces yawg npawg Hawj thiaj li rho hlo hauv qab zog ob tug nyuj tooj daj rhuv ntag no lauj. Yawg npawg Hawj coj los mus tso kiag ntawm tes ces txheev tsuj tsuag txheev tsuj tsuag ces rov qab rhuav kiag ces tam sim ntawd ntag nrov fwj nrov pauj pem uas tauv xyoob pem tuaj ces nkawd ob txiv tub saib zoj ces tib tug txiv thais cuam ces dub nciab nrov poog hauv kwj ha ntag. Yawg npawg Hawj cia li nam ntiag mus txog ntua pem, yawg npawg Hawj mus khaws nkaus rho hlo riam los mus txo leeg tes leeg taw tsuag tsuag tag nrho, thau loo ntais los mus rauv kiag taws. Ces thaum ntawd yawg npawg Hawj thiaj li uas muab kiag cov ntshav cuam ntawd coj ib qho coj los mus twb kiag rau tus dab laug ntawd hauv pliaj ces twb kiag tag nrho ntawd tus yawm yij hauv pliaj uas thaum ntawd tus yawm yij tseem nkees ces yawg npawg Hawj thiaj li muab twb tag nrho ntawd ces thiaj li coj niag cuam ntawd coj los mus luas ces muab cov niag tawv pov hauv qhov cub muab hlawv tag ces yawg npawg Hawj thiaj li muab cov nqaij coj los mus ci ces ib pliag ces yawg npawg Hawj tus vauv mam sawv ces yawg npawg Hawj lawv cia li noj li ntag no lauj. Muab cov nqaij ntawd noj mas tsis paub hais cov niag nqaij mas ua luam lees tsis ua luam lees li ntag. Noj noj ib pliag zoo li tseem muaj tso nti nti hauv qhov ncauj thiab yawg npawg Hawj yeej tsis quav ntsej li ntag. Ywj kom lawv noj li xwb. Yuav kom yog tus mab dais los kuj txawv zog thiab rau qhov nws muaj ob qho ntawd dawb lawm. Ces txhua txhua leej lawv yeej tua tsis tuag li. Ces thaum ntawd tab tom thaj tsam li lub 2 hlis yuav mus rau lub 3 hlis ntawd ntag, tab tom yuav yog nyaj ntuj qhua los kuj ho yuav dhau mus rau nyaj ntuj nag ntawd lawm thiab. Ces txawm muaj plaub tug hluas nyob hauv lawv lub zos Tiaj Yeeb hauv, lawv txawm sib yaum ces lawv yuav mus yos hav zoov nyob rau yav puag nraum hav vaj khaum sab nraud. Ces cov laus lawv twb yeej hais rau cov hluas no hais tias nyob rau sab nraum hav vaj khaum nraud no mas muaj ib tug mab mas yeej tua tsis tuag li, yog lawv mus ces kom lawv npaj me ntsis khoom. Ces lawv cov hluas ntawd muaj ib tug lub npe hu ua Thoj Tub no, yawg txawm hais tias yog li mas yuav tau npaj khoom. es peb mus muab tus mab nraud nqa kiag coj los mus noj sab nraum no, nraum zos nraum no. Ces lawv txawm npaj tau ib leeg ib hnab niag khoom nyob rau hauv mas lawv yeej muab qa tawv zaj npua lub los mus rau tej niag uas rau tes rau taw, tsis paub xyov yog rau tes rau taw dab tsi, tej laus lawv ib txwm lawv yeej muab xawv ntim rau tej lub niag hnab. Ces yog koj mus rau tej qhov chaw uas phom sij txog tej yam no no ces koj yuav tsum tau muab khuam kiag rau ntawm koj lub caj dab los yog koj tau muab sia kiag rau ntawm koj lub duav mas koj mam mus thiaj kaj siab. Thaum no Thoj Tub lawv txawm ib leeg npaj ib lub hnab ntawd, thiab lawv cov laj kaub ces thaum ntawd lawv yeej xuas cov tooj raj tooj liab es coj los mus dov tsuag tsuag ib leeg ces yeej tau thaj tsam plaub tsib lub laj kaub cov tooj raj tooj liab ntawd. Ces lawv muab ntim kiag xyaw lawv cov laj kaub uas qe hlau ntawd, ces lawv txawm mus lauj. Thaum ntawd cov laus yeej qhia rau lawv zoo zoo hais tias yog mus txog muaj tej yam txawv ces yuav tau siv cov laj kaub tooj raj tooj liab ntawd. Ces lawv mus txog ntua rau sab nraum lub hav vaj khaum nraud ces tab tom tav caij noj su kiag xwb ntag. Cov hluas ces muaj muaj zog ces lawv mus ces mus ua ua tau ces mus txog ntua sab nraud ces tseem ntxov xwb. Ces lawv txawm ua su noj tsuag tsuag tag nrho ces Thoj Tub thiab Txam nkawd txawm mus kiag nram lub hav tsawb uas muaj tus mab lawv pheej tua tsis tuag nrad lawm. Ho Tsua thiab Ntxhua uas yog ob tug uas nrog Thoj Tub thiab Txam nkawd tuaj ntawd ces nkawd txawm nce mus rov rau cov pem hauv dej, pem yav taw tsua pem lawm, rau qhov nyob rau lub hav ntawd no mas tos lawv muaj hu ua hav vaj khaum no los vaj khaum ntau ntau tag kev. Muaj qee zaus yog hais tias cov txiv ntawd siav ntau tsob ua ke koj tuaj mus txog, ces koj tua kiag koj tsis tham zov li ntag, koj tua ob peb teb qhov no tag nrho xwb ces thaum ntawd txiv ntau ntau ces tsob no los siav tsob pem los siav ces koj tsis zov koj tua ob peb teg no tag nrho, koj mus tua ob peb teg pem koj rov qab los ces tua li ntawd xwb. Ces thaum ntawd kuj yog hais tias lawv mus tau ib nyuag lig zog lawm, ces cov txiv vaj khaum uas cauj ces twb siav tag lawm, twb dua tag lawm. Ces Thoj Tub thiab Txam nkawd txawm mus txog ntua ntawm lub hav tsawb ces txawm muaj ib tsob kuj tsis loj tsis siab pes tsawg, tab tom nrab ntoo xwb ntag. Ces tsob ntawd tab tom siav siav tag kev no na, ces nas noog mas coob coob kawg, tiam sis yog tsob me nyuam ntoo xwb ces kuj ho tsis tau dav pes tsawg ces kuj ho tsis tau txaus kom ob leeg zov. Ces Thoj Tub txawm hais rau Txam hais tias, Txam yawg, uas tsob no kuj muaj tsis tsawg thiab ces cia kuv zov ntawm no, tso es koj mus lawm nram qab cov puag nram uas koog hav tsawb no nram qab nrad. Koj mus rau nrad no ces koj mus saib seb puas muaj txiv lawm, yog tsis muaj no ces koj mus zov nas dhia pob tsawb xwb. Txawm hais li no rau Txam ces Txam txawm hais tias ua li los ua li. Ces Txam txawm mus ntawm koog hav tsawb ntawd mas yeej yog ib koog hav tsawb loj thiab dav heev. Ces Txam raug mus ib nyuag pliag ces mam li mus pom ib tsob nyob nrad tab tom siav siav thiab tiam sis mas tsob nrad mas siab heev li. Ces Txam thiaj li txawm mus zov tsob nrad, ua cas Txam nyuam qhuav mus zaum kiag ib nyuag pliag zoj xwb, txawm sim pom nkag nkag tib tug dub nciab saum ntsis ntoo los lawm ntag. Txam mas saib zoo zoo, ub, tus saud yog mab dais ntag sav. Ib txwm mab dais yeej tsis tawm nruab hnub li ua cas tus saud cia li lam tawm nruab hnub. Txam mam li saib, ub, yog tus mab dais tiag tiag tab tom nqis saum tsob ntoo saud los. Txam thiaj li xav zoj hais tias cia kom nqis los qis zog tso mam li tua. Ces tus mab dais ntawd txawm taug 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 cov ceg saud nqis kiag los rau theem hauv qab hauv no, tab tom yuav siab kuj tsis siab, yuav qis kuj tsis qis, txij ntua cov ru tsev ob tshooj li ntag. Ces siab nyuag li ntawd xwb ces yog cov phov kej uas ceej caj thiab cov ntev ntev ces yeej tab tom raug raug laj kauv xwb. Ces Txam thiaj li ntim tsuag tsuag ib lub laj kauv qis tooj ntawd rau ces Txam thiaj li nta hlo rau saud ces tib teb ces tus mab ntawd cia li poob ris ruag toog rau puag hauv hav tsawb los. Ces Txam thiaj li ceev rooj mus saib no, ub, ua cas tus mab ntawd tsis tuag ces cia li txawm khiav lawm. Ces Txam txawm kav liam txawm rov qab los mus zaum zov pem lub hauv paus vaj khaum pem no. Ces Txam zov hnub ntawd ces tom qab ntawd ces Txam kuj tua nyuag nas nyuag noog dog dig li txhia zaus mus yos hav zoov lawm xwb. Tiam sis ntshe tom qab ntawd ces ntshe niag mab ntawd khiav mus rau pem Thoj Tub lawm. Thoj Tub zov zov pem ib nyuag pliag ces ua cas cia li hnov hav tsaub tej mas nrov npaum nkaus leej twg luaj teb tuaj li xwb ntag, nrov vij vaj vij vaj nrad. Ces npab ua cas txawv luaj. Thov Tub twb xav hais tias ub, nrov loj dhau lawm ntshe yuav rov qab mus lawm pem chaw, tiam sis ho tshuav Txam mus ua ntej nrad lawm thiab. Ces thaum ntawd lawv cov hluas ntawd los kuj yeej tawv thiab. Ces Thoj Tub thiaj li txawm hais tias kav liam, tej zaum nyaj yuav yog uas Nas tuaj mus dhia pob tsawb xwb. Ces Thoj Tub thiaj li txawm zaum zaum ib nyuag pliag ntawd no ua cas Thoj Tub saib kiag saum tsob ntsis vaj khaum no ub, yog niag mab uas hais li cov laus hais, coj dab dawb dawb ho niag ntsis tw dawb dawb txawm sim nkag nkag saum tsob ntsis vaj khaum saud lawm ntag. Ces nkag nkag saud ces Thoj Tub thaj niam tua lub ntshai thiab ces Thoj Tub tsis tau luag tua li ntag, tsis tau luag thab li. Txawm cia li nkag nkag mus ploj rau saum ib ce no ntxhov tag kev lawm. Thoj Tub zaum zaum ib nyuag pliag ces ua cas txawm cia li pom kiag ib tug tus maum liab dub khuam rawv ib tug me nyuam dai raug qab plab, tus me nyuam hauv mas ntshe nyuam qhuav luaj nkaus dab taws xwb ntag. Thoj Tub thiaj li saib zoj ub, ob niag tub liab tuaj mus noj txiv vaj khaum los yog ua li cas lauj. Thoj Tub thiaj li nta hlo phom rau rau tua ncaj ncaj rau tus maum liab ntawd tib teg ces tus maum ntawd cia li tso tes poob rwg ruag toog los mus rau hauv av hauv no lawm. Ces tshuav niag me nyuam lauj, tsis paub khiav ces txawm quaj txuj txej txuj txej ntawm tej xwb. Ces Thoj Tub thiaj li ceev nrooj mus muab niag me nyuam ntes kiag tau los ces Thoj Tub txawm phua kiag tau ib txoj ncau los mus muab niag me nyuam khi kiag rau. Muab khi ruaj ruaj ces Thoj Tub txawm zov txiv vaj khaum ntawd ib chim ces Txam mam li los ces Thoj Tub thiab Txam nkawd tua tau ib leeg ib co nas thiab noog thiab ces ho txawm txhom tau niag me nyuam liab ntawd. Ces nkawd txawm los mus rau lawv pem chaw so pem no ces ib chim ces Tsua thiab Ntxuav nkawd mam li ho los txog. Ces nkawd los nkawd kuj tua tau ib leeg ob peb tug nas ib leeg ob peb tug noog thiab. Ces los txog ces lawv txawm hais tias ua hmo noj tso peb yuav mus kab. Ces cov niag los mus muab lawv cov tsiaj coj los tso pawg lug ntawd ces lawv txawm sib tham hais tias ua cas ho ntes niag me nyuam liab ntawd los. Ces thaum no Thoj Tub thiaj mam qhia rau lawv hais tias puas tas kuv zov zov tsob txiv ntawd ces txawm pom ob niam tub liab los ces kuv tua niag niam, tua niag maum tab sis tsis raug ces niag me nyuam poob, kuv cia li muab ntes los rau ntawm no xwb. Ces deb deb thiab ces es tsis tau mus tsev lauj ces lawv txawm hais tias tsis muaj dab tsi noj ces muab niag me nyuam liab ntawd ko peb ua laj xwam xwb. No mas laj xwam no mas yog ib co nqaij nyoos uas lawv muab ua laj muab tsuav, lawv muaj txuj lom tej ces muab do xyaw txuj lom ces cia li noj nyoos li ntawd xwb ntag. Ces lawv txawm pheej hais li no ces txawm hais tias ua li los ua li. Ces lawv thiaj muab niag liab ntawd tua ces lawv txawm muab laws tawv tag ces muab cov nqaij luas coj los ua laj xwam noj. Noj cov nqaij liab ntawd tag ces lawv txawm npaj ces lawv txawm mus kab. Lawv mus kab ces lawv mus kiag puag pem qhov uas Tsua thiab Ntxhuav nkawd mus zov puag pem ces lawv mam li ho kab raws cov txiv vaj khaum ntawd thiab ho kab raws tus dej ntawd los rau puag nram cov hav tsawb. Ua cas lawv twb kab kab los mus txog puag nram qhov uas Txam mus zov los ces kiag qhov kawg nkaus nrad ces lawv txawm kab mus pom ib tug mab av khiav nce ntoo lawm. Ces tus mab ntawd khiav nce niag ntoo uas ho lov ib yam xwb thiab. Ces tus ntoo ntawd mas muaj xyoob muaj hmab ntau ntau laum niag ntoo ntawd. Ces yav ntawd mas kuj ho tsis lov siab siab luaj twg, thaj tsam li kiag saum tsev los saum yees thab xwb ntag. Ces niag mab ntawd nkag hauv qhov lawm ces li cas los ntshe nws yeej khiav tsis tau tawm qhov twg lawm. Thaum no lawv thiaj xuas riam muab yav uas hauv paus ntoo dam ntawd khob, khob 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 npaum li cas los tus mab yeej tsis tawm los li ntag. Ces thiaj li hais rau Tsua hais tias kom Tsua nce mus rau puag saum lub ntsis saud tso, xuas phom tua ntawd mus rau hauv. Ces Tsua thiaj li nce ntag, nce raws cov hmab thiab cov xyoob hmab uas laum lub hauv paus ntoo ntawd. Nce nce mus txog rau saud no, Tsua tso teeb saud tuaj no, ua tib tug nab dub mas loj tsis loj luaj nkaus plab hlaub ntug nyob hauv lub qhov ntoo hauv xwb, ces yeej tsis pom tus mab li. Kaus tib pawg mas tib tug mas loj tsis loj tsis pom lub taub hau nyob qhov twg li. Ces thaum no ces Tsua cia li ntshai ces ceev ces Tsua cia li tso tes kiag tam sim lauj. Ces kuj ho zoo rau qhov hais tias Lub hauv paus ntawd muaj hmab, muaj xyoob hmab ntau heev ces tsua poob sawv los txog av, poob los ib nyuag qhov xwb ces khuam hmab lawm. Ces cov niag uas nyob hauv no lawv thiaj li yws yws tsua tias ua li cas pom dab tsi ua tib zoo tuav zoo zoo mam li maj mam nqis es cas yuav lam tau lam tso tes li ntawd, rau qhov tsua mas tsua yog ib tug neeg uas ntshai kab nyuam dev thiab ntshai ntshai nab kawg nkaus. Ces tsua thiaj li nqis ceev ceev los txog ces cov niag hauv no mas muab tsua cem cem. Ces mam li ho hais rau tsua hais tias ua li cas tsua yuav ua li ntawd, ces tsua mam qhia rau lawv hais tias muaj ib tug nab mas loj tsis loj nyob hauv lub hauv paus ntoo nkaus, tsis pom tus hmab li, xyov tus hmab ntawd khiav rau qhov twg. Thaum ntawd ces cov niag phooj ywg lawv thab niag qua ntsej niag nab ntawd ces lawv txawm los mus rau pem chaw. Lawv los mus txog pem no ces lawv tseem pheej los mus rauv taws muab cov mab, lawv yeej tua tau ob peb tug mab thiab tua tau tus nyuag puav tsiaj hmo ntuj puav tsau ntawd. Ces lawv txawm muab coj los plhov, muab coj los tseev tso, muab qha tsuag tsuag tso los mam li pw, ces tag kis sawv ntxov mam li rov qab mus tua nas dua. Ua cas lawv nyuam qhuav muab cov mab hlawv hlawv tag nrho xwb, twb tsis tau nqa mus tseev lawv nram hav dej. Tam sim ntawd kiag xwb ntag, cas txawm sim hnov zoo li ua ib lub suab txuj txwv txuj txwv puag pem txoj ncauj ke uas rov rau yav puag pem Ntxhuav thiab Tsua nkawd mus zov vaj khom pem tuaj ntag. Ua txuj txwv txuj txwv zoo li cov npua li kwj ha i los kuj tsis yog, ho ua zoo li neeg nyooj los kuj tsis yog thiab. Koj mloog koj yeej mloog tsis tau tias lub suab ntawd yog suab dab tsi. Txawv txawv tag kev yeej tsis tau hnov dua li. Ces tam sim ntawd tab tom lawv muab lawv cov mab ntawd hlawv tsuag tsuag tag nrho. Ces lawv tab tom yuav nqa mus hlawv rau nram, lawv tab tom yuav nqa mus tseev nram hav dej no. Thaum ntawd ces kuj ho txawm cia li hnov lub suab ntawd lauj. Ces Thoj Tub mas Thoj Tub yog tus uas ib nyuag paub tab zog lawm. Ces thaum no Thoj Tub thiaj li nthe tsuag tsuag lawm hais tias tsuag tsuag koj tsis txhob rawm maj mus tseev tus mab ntawd, kom sawv daws koj tsij los mus zaum sib ntsauv ntawm lub qhov cub seb ua cas zoo li muaj ntsis txawv. Kiag tam sim thaum uas Thoj Tub hais tag nrho ntawd xwb ces ua cas txawm cia li hnov ib lub suab nrov nrov npaum nkaus cov suab noog txog ntoo li ntag. Qhaj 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 no puag saum cov ntsis ntoo tuaj ntag, ua nrov qhib qhaj saum tuaj xwb ntag no. Dhau plaws lub suab uas zoo thooj li suab noog txog ntoo ntawd xwb ces ua cas txawm hnov zoo li dam xyoob dam ntoo nrov nkeeg nkeeg khuj khuj puag saum ntsis ntoo tuaj. Tib pliag ntawd xwb ces cov ceg xyoob ceg ntoo ntawd txawm cia li zoo li poob pig poog los lauj. Ub, thaum no ces cua nplawm ntws tuaj ntag. Ces Thoj Tub lawv txawm nyias sawv nyias los mus muab nyias rab phom ntim tsuag tsuag cov qe laj kauv uas tooj ntawd. Ces tib pliag ntawd xwb txawm sim hnov poob rig rig ruag ruag los lawm ntag. Cov ceg ntoo uas luaj nkaus plab hlaub thiab luaj nkaus dab taws ces poob rig rig ruag ruag los ib tug tib teb rau lawv lub qhov cub ces txawm txua ntag. Tam sim ntawd kiag ces lawv tib tsaug tsom teeb mus rau saum tsob ntoo, ua cas tsob ntoo saud ces dub lug xwb yeej tsis pom dab tsi li. Tiam sis cov nplooj xyoob nplooj ntoo mas tsuas hais qaug kiag pem qaug kiag nrad, cov ntsis xyoob ntsis ntoo mas npaum nkaus li cua daj cua dub los mus khaub zig lawm ntawd xwb. Ces thaum no ces tswv yim twb tag, koj los koj tsis paub ua cas, kuv los kuv tsis paub ua cas li. Ces lawv cov hluas ntawd lawv thiaj li sib tu, ces yeej tsis sau nra yeej tsis ev lawv cov tsiaj li, nyias nqa nyias rab phom thiab khuam hnab suab pob thiab leeg xuas rab riam xwb ces lawv cia li khiav los mus tsev. Lawv cia li khiav los mus dhau plaws lub hav vaj khaum ntawd ntxees kiag rov qab rau sab nraum no. Ua cas txawm hnov ib lub suab thooj nkaus li lub suab me nyuam liab quaj txuj txej txuj txej zoo li thaum uas Thoj Tub yuav muab tus me nyuam liab dub ntawd txhom los. Ces ub los txog ntua sab nraum no ces txawm hnov lub suab ntawd quaj txuj txej txuj txej li ntawd ces ub, koj los ntshai kuv los ntshai lauj. Thoj Tub thiaj li thov tsuag tsuag hais tias, Ub, thov lauj, peb tuaj mus yos hav zoov xwb, peb pom yam twg yog nqaij ces peb yuav tau nrhiav noj raws li peb poj coj noj yawm coj ua los xwb, yog hais tias peb ho tau ua yuam kev lawm los thov nej lauj, peb mus txog tsev nej yuav yuav dab tsi peb mam li muab dab tsi rau nej lauj. Thoj Tub thov thov li ntawd tag ces txawm ntsia los ces lawv txawm khiav los mus txog nram tsev nram no. Los txog nram no ces sab sab kawg tsis tau laib pw li lauj, thaj tsam li yuav kaj ntug ntawd lawm ntag. Ces lawv txawm los mus pw kiag ib nyuag pliag ntawd ces Thoj Tub txawm ua ib zaj npau suav txawv txawv tag kev ntag. Twb los mus txog hauv zos lawm, Thoj Tub txawm npau suav pom ib tug poj niam Hmoob laus laus hauv, ntsej muag mas txoom txoom tag kev li, txawm los mus hais rau Thoj Tub hais tias muaj ib co hma tau muab nws tus tub tom noj lawm, mas nws yuav tsis tseg cov hma ntawd li. Yuav tsum tau thaj tsam li ib pauj tsib xwb mas nws thiaj yuav zoo siab. Ces txawm los ua tus npau suav li no rau Thoj Tub lauj, ces Thoj Tub mam li tsim dheev los ces twb lig lig tag kev lawm. Ces thaum ntawd Thoj Tub los kuj ntshai heev thiab, ces Thoj Tub kuj txawm cia li kav liam tsis qhia rau cov laus li ntag. Ua cas tib nyuag pliag ntawd xwb lawv noj tshais tag xwb ntag, Thoj Tub lawv ib tug phooj ywg uas nrog Thoj Tub lawv mus yos hav zoov ntawd tus muam txawm cia li khiav khiav tuaj mus txog nram Thoj Tub lawv tsev, ces txawm tuaj mus ua tib tug niag txog siav qhi. Ces txawm tuaj mus hais rau Thoj Tub niam thiab Thoj Tub lawv hais tias ua li cas Thoj Tub lawv mus yos hav zoov es lawv ua li cas ua cas nws tus tij laug cia li mob hav heev ho cia li nkees nkees lawm kom lawv sawv daws cia li mus saib. Ces lawv thiaj li sawv daws sib tw khiav mus txog pem tsev ces mus hais twb tsis tau tau pes tsawg lo lus ces tus phooj ywg ntawd twb tuag lawm. Ces lawv cia li muab niag phooj ywg ntawd pam ces muab coj mus pov tseg tag ces lawv sib hais sib hais tau muaj li ob hnub tseem kiag. Ces lawv yeej tsis tau mus phav dab tsi, yeej tsis tau mus ua dab tsi li ntag, tiam sis mas lawv tau mus ntes tau ib tug me nyuam liab ntawd coj los ua laj xwm noj, coj los noj nqaij nyoos li ntawd xwb. Ces lawv yeej maj hem me ntsis lawv thiaj li maub khiav los mus tsev ntawd. Ces thaum no cov laus lawv thiaj hais tias, Ub, yog li mas ntshe nej mus phav tau tus sab nraud lawm. Ua cas lawv nyuam qhuav sib tham tau ob hnub tseem ntawd xwb, ib chim lawv los mus noj hmo kiag xwb ntag, cas txawm sim hnov zej zog nyiav zom zaws puag pem qaum tsev tuaj lawm ntag, puag pem qaum zos tuaj lawm. Ces txawm sim hnov tua peb phom nrov nrov puag pem qaum zos tuaj lawm thiab ces ub, ntshe muaj neeg tuag lawm thiab lauj. Ces lawv thiaj li sawv daws rov qab sib tw khiav mus txog puag pem tus phooj ywg pem lub tsev ces ub, tus phooj ywg ntawd tuag thiab lauj. Yog tus uas nrog Thoj Tub lawv mus yos hav zoov ntawd tuag lawm thiab. Ces ub, tsis pom qab ua li cas ces tus uas xub tuag ua ntej lawm los lawv twb tsis muab uas coj los mus hais nuj hais nqi rau lawv ces ntshe yog tuag mob tuag nkeeg los yog tuag raug dab li ub li no xwb ces lawv cia li muab pam ces muab coj mus pov tseg kiag thaj tsam li plaub tsib hnub ntawd xwb. Ua cas tus ib tug kiag uas nrog Thoj Tub lawv mus txawm cia li mob heev heev lawm thiab ntag. Tiam sis tus hluas ntawd mas nws yeej yog ib tug neeg zoo nqaij zoo tawv, yog ib tug neeg khov kho. Tiam sis nws mob kiag tau thaj tsam li peb plaub hnub ntawd xwb ces nws txawm cia li yuag yuag tag kev li ho noj tsis tau ib lub mov li lawm. Ces cia li mob tib tug liam txwv tag li lawm lauj. Ces thaum no ces Thoj Tub niam thiab txiv lawv saib zoj, lawv plaub tug phooj ywg uas lawv mus yos hav zoov ua ke ntawd ces ntshe li cas nws ntshe yeej yuav tuag tag li xwb. Ces lawv thiaj li muab Thoj Tub xa kiag tawm plaws ntawm lawv lub zos ntawd mus nyob rau puag tom niam tais yawm txiv lawv lub zos uas nyob deb thaj tsam li ib hnub ke ntawm Thoj Tub lawv lub ntawd mus. Nyob rau tom niam tais yawm txiv lawv lub zos los yeej hav zoov loj loj tag kev thiab. Thiaj muab Thoj Tub xa kiag khiav li ntawd ces txawm cia li muab Thoj Tub pauv npe kiag ces coj Thoj Tub mus yuav kiag ib tug poj niam rau Thoj Tub tag ces Thoj Tub txawm cia li mus ua lawv me nyuam ces txawm cia li mus nyob tod li lawm xwb, yeej tsis tau luag coj Thoj Tub los mus tsev li lawm, rau qhov peb tug uas nrog Thoj Tub lawv mus ntawd ces yeej ntsib li ntawd tag li. Ua cas tus phooj ywg uas mob mob ntawd ces mob kiag tau thaj tsam li ib lub hlis ntau kiag xwb ces yuag yuag tag kev. Ces ntshe nws tsis tuag rau tus mob, ntshe nws tuag rau qhov uas nws noj tsis tau mov thiab nws tuag rau qhov uas yuag heev li lawm. Ces tus phooj ywg ntawd txawm cia li tuag kiag lawm thiab lauj, peb tug uas nrog Thoj Tub lawv mus yos ntawd tuag tag li lawm. Ces tom qab kiag lawv muab tus phooj ywg ntawd faus tag nrho xwb, thaj tsam li tso plig tag nrho ntawd xwb ces Thoj Tub tus tij laug txawm ua kiag ib tug npau suav hais tias muaj ib tug niam tais pog laus laus tag kev txawm tuaj mus nrhiav nws tus tub, tuaj mus txog rau hauv lawv lub zos hauv ces txawm tuaj mus hais rau lawv hais tias ua cas nws tus tub cia li pawv tod peb lub hlis li lawm, ua li lawv puas pom puas yuav muaj neeg mus nyiag lawv tus tub lawm. Txawm cia li ua zaj npau suav no ces txawm txawv tag kev ces tsim dheev los. Ces tag kis ntawd noj tshais ces nws txawm qhia rau cov laus, ces cov laus lawv txhawj txhawj ces lawv thiaj li tso xov mus rau puag tom yawm txiv lawv lub zos ces thiaj kom lawv ua ib thaj neeb kho Thoj Tub tag Ces twb tau ib xyoos tom qab thaum uas lawv ua thaj neeb ntawd tag, Thoj Tub kuj yeej tsis muaj dab tsi, tsis muaj mob muaj nkeeg li. Ces nyob rau xyoo tom qab tom no ces lub nyas ntawd tab tom yog lub nyas uas hlawv teb nplej tag nrho, cov nroj tab tom pib tuaj zom zaws yuav mus cog cov nplej rau hauv teb. Thaum ntawd tej tug cov nplej uas fab ces tseem tau mus dob ib lwm thiab thiaj mam tau cog. Ho muaj tej tug cov uas kuj tsis fab ces kuj yog hais tias hlawv tag nrho them tag xwb ces mus cog los tau lawm. Ces nyob rau thaum ntawd mas Thoj Tub thiab Thoj Tub poj niam nkawd yeej tseem caum cov dab laug thiab caum niam tais yawm txiv lawv xwb. Ces xyoo ntawd Thoj Tub lawv cov nplej los yuav hais tias kom fab fab los kuj tsis fab thiab, yuav tau mus ntov tej niag me nyuam yub tsawb los mus rau yuav tau mus khaws qhov tsob niag me nyuam yub nroj tej qe nroj tej ntawd pov tseg kom dub dub thiab mas thiaj li yuav zoo cog nplej rau hauv. Ces Thoj Tub thiab Thoj Tub poj niam thiab niam tais yawm txiv thiab ob tug dab laug, ib tug mas yeej muaj poj niam, yeej muaj me nyuam los ho muaj ib tug ces tseem yog tub hluas xwb. Lawv txawm mus dob cov teb ntawd tso yuav cog nplej no na. Hnub ntawd ces twb dob cov teb tag ces niam tais yawm txiv twb los mus tsev lawm. Tshuav poj niam, tshuav Thoj Tub poj niam thiab Thoj Tub thiab ob tug dab laug lawm xwb, niam dab laug los twb los mus tsev lawm thiab. Ces hmo ntawd mas Thoj Tub poj niam twb yeej yuav los mus tsev, tiam sis kuj ho tseem tshuav ob peb cag li qhiav dub thiab ces ho tseem yuav muab khee cog tsuag tsuag tso. Ces Thoj Tub poj niam thiaj li hais tias cia muab qhov qhiav dub ntawd khee cog tso, es Thoj Tub nkawd mam li lawv qab los. Ces hnub ntawd ces Thoj Tub los kuj tseem pab Thoj Tub poj niam cog cov niag cag qhiav dub ntawd thiab. Ces ob tug dab laug txawm mus yos hav zoov ua ntej lawm, ces Thoj Tub nkawd twb cog cog cov niag cag qhiav dub ntawd ib tav su dua kiag lawm. Ces Thoj Tub nkawd cog tag ces Thoj Tub thiaj li hais rau poj niam hais tias kom poj niam nyob tso, Thoj Tub khiav khiav mus rau ob tug dab laug zos lawv yos hav zoov ib nyuag chim los mam li los mus tsev. Ces Thoj Tub txawm npaj phom ces txawm lawv ob tug dab laug qab lawm. Ob tug dab laug hais mas tsuas hais tias mus yos puag tom taw roob xwb. Ces Thoj Tub cia li lawv ob tug dab laug qab. Ces mus lauj, ces Thoj Tub mus zaum ntawd ces yeej mus tsis ntsib ob tug dab laug li ntag ntawd na. Tiam sis Thoj Tub kuj hmoov zoo thiab kuj mus tsis ntsib dab tsi thiab kuj yog mus tua tau nas tau tsiaj li txhia zaus xwb. Ces Thoj Tub poj niam nyob tom no ces kuj yog tos Thoj Tub lawv los txog ces los mus tsev lawm xwb. Ua cas nyob nyob ib chim tsaus ntuj, Thoj Tub lawv twb tsis tau los ntawd na. Ces Thoj Tub poj niam ntsia mus rov rau yav pem luaj teb tej mas zoo li pom leej twg taws teeb mas yeem teeb mas cig laim plawv plias pem luag teb xwb. Ces thaum ntawd Thoj Tub poj niam twb zoo siab hais tias tej zaum cov txiv neej lawv los lawm. Ua cas tos tos ib pliag no yeej tsis txawj los li ntag. Ces thaum no tsuas niag poj niam xwb thiab ces tsis tau luag lauj, ntshai ntshai tag kev li. Ces nws thiaj li sawv los mus rau taws zaum ib pliag no, ua cas pom zoo li lub yeem teeb yeej laim laim pem tiag ntag, tiam sis ua cas twb tos ib nyuag pliag ntev loo lawm yeej tsis txawj los li. Ces thaum ntawd tsis pom qab ua cas ces thiaj li rov qab mus pw. Ua cas mus pw pw ib pliag tsaug tsaug zog lawm, ces Thoj Tub mam li los mus khob khob qhov rooj, mam li hu hu. Thaum ntawd ces qhov cub tuag nti, qhov txhia qhov chaw tsaus nti xwb, tsuas pom Thoj Tub lub yeem teeb cig cig ntawd xwb. Ces Thoj Tub mam li khob khob mas hu hu ces niag poj niam twb tsis tau luag qhib li ntag. Nws thiaj mam nug zoo zoo hais tias koj puas yog Thoj Tub? Ces Thoj Tub mam li hais rau hais tias kuv yog los mas koj niam, ua cas koj hais li dab tsi li ko? Ces tus poj niam mam li qhib qhov rooj ces Thoj Tub mam li nkag los hauv tsev ces Thoj Tub mam li ua tib zoo nug. Tus poj niam mam li piav li ntawd qhia Thoj Tub tag. Thoj Tub mam li hais rau tus poj niam tias kuv mus tsis ntsib ob tug dab laug li, xyov nkawd mus nkawd qhov twg lawm. Ces hmo ntawd tshuav ob tug dab laug tseem mus yos thiab ces yuav los tsev los tseem tshuav ob tug dab laug thiab, tsam ib pliag ob tug dab laug los txog ces ho nrhiav nrhiav nkawd thiab. Ces thiaj li txawm hais tias kav liam ua tiag pw hmo ntawd tso, tag kis tos ob tug dab laug los tso lawv sawv daws mam li khiav los mus tsev ua ke. Ces hmo ntawd nkawd pw ntag no na, tiag tiag mas ob tug dab laug ces nkawd twb kab los mus tsev lawm. Ces hmo ntawd Thoj Tub thiab Thoj Tub poj niam nkawd pw ntag. Nkawd txawm mus tua kiag teeb pw kiag ib nyuag pliag xwb ces ua cas txawm sim hnov zoo li lub suab poj niam hu hu puag pem luag teb tuaj ntag. Mloog mas yeej hnov kiag lub suab kawg nkaus tom qab mas yeej tuaj no puag pem tuaj ntag. Ces Thoj Tub thiab Thoj Tub poj niam nkawd thiaj li mloog mloog ib nyuag chim no ua cas hu hu ploj loog rau puag pem hauv kwj ha, puag pem luag teb, sab puag pem lawm. Ces nkawd twb zoo siab hais tias tej zaum nyaj yuav tsis los no na, rau qhov thaum ntawd mas tej niag suab uas xyw li ntawd mas yeej hnov hnov thiab ces hnov tej ntawd los kuj yuav tsis cuag li peb cov hluas nim no peb hnov, yog nim no peb hnov mas ntshe puab tais zaws nroj tag li xwb. Thaum ntawd ces Thoj Tub txawm hais rau Thoj Tub poj niam hais tias nyaj yuav tsis yog dab tsi, nyaj yuav yog tej niag xyw hav zoov xwb. Ua cas Thoj Tub nkawd nyuam qhuav pw kiag ib nyuag pliag xwb ntag, ua cas txawm sim rov qab hu hu puag pem ub pem los ua lawm thiab ntag. Ces pheej mus hu mus hu los li ntawd lauj, ces Thoj Tub thiaj hais rau Thoj Tub poj niam tias kom txhob ntshai, nyaj tsis muaj dab tsi. Ces nkawd pw pw ib chim ces txawm tsaug zog lawm lauj. Tsaug zog kiag ib nyuag chim thaj tsam li ntshe thaum ntawd ces ntshe twb yuav rov rau yav kaj ntug, thaj tsam li 2 moos 3 moos kiag ntawd los ntag. Ces Thoj Tub poj niam mam li tsim los no ub ua cas zoo li dab tsi twb los thau thau nkawd cov uas tog taws nyob hauv qab txaj. Thaum ntawd mas lub txaj mas yeej ua ib qho niag lawj siab tsis tsawv ces lawv pheej txiav taws tej niag ntoo kub hnyiab ces lawv pheej muab txiav coj los ntsaws rau hauv lub lawj hauv. Ces tej thaum yuav rauv taws ces cia li mus nqa cov ntoo ntawd los ua taws rauv xwb. Ces Thoj Tub poj niam txawm hnov zoo li dab tsi los mus tshawb tshawb taws hauv qab lawj, hnov nrov kib khaub kib khaub kib kog kib kog hauv ntag. Ces Thoj Tub poj niam thiaj li diaj diaj Thoj Tub ces nkawd mam li sawv los, mam li mloog no ub yog tiag zoo li dab tsi pheej tshawb tshawb hauv qab txaj hauv. Thoj Tub thiaj li maj mam nqa rab phom ces thiaj maj mam taws teeb los mus kiag rau sab tsev sab tod no. Thoj Tub mam li tsom kiag lub teeb mus rau tod no ub ua cas tib tug khoov nkoos hauv ntag. Tib tug niag mas tib ce plaub mas dub nciab ho ntxhov txoog tod xwb lauj, khoov nkoos zoo nkaus niag neeg tod ntag. Pheej xauj nyuj ki nkuj ki hauv Thoj Tub nkawd cov taws ces Thoj Tub saib zoj tsis khwv lauj, Thoj Tub thiaj li nqa hlo rab phom rau taw kiag rau nruab tsos yuav luag tua. Thoj Tub thiaj li xav zoj hais tias ub kav liam txhob tua lauj, tsam ib pliag zoo li thaum peb mus yos hav zoov es kuv tua li ntawd, es twb ua rau cov phooj ywg zoo li ntawd tag mas kav liam lauj. Ces Thoj Tub thiaj li txawm rov qab los mus nkag hauv tsev ua twj ywm xwb. Ces Thoj Tub thiab Thoj Tub poj niam nkawd nyob twj ywm hauv ces ib chim ces ua cas txawm lub suab ntawd txawm cia li ntsiag lawm. Ces Thoj Tub poj niam nkawd nyob nyob ces ib chim ces tua yuag quaj quaj ces kaj ntug. Ua cas twb kaj ntug lawm los yeej tsis pom ob tug dab laug los li. Nkawd tos tos ib tav su ces yeej tsis pom ob tug dab laug los li ces Thoj Tub thiaj hais rau poj niam hais tias ub koj niam lauj, tsam tsis tau luag pw lawm thiab ces ob tug dab laug los tsis los thiab ces wb rov qab tso, mus txog nram zos muaj dab tsi los mam li hais kwv hais tij peb mam sawv daws rov qab tuaj mus caum ob tug dab laug. Ces Thoj Tub thiab Thoj Tub poj niam nkawd thiaj li rov qab los mus nram zos nram no, los mus txog nram no no ub ua cas ob niag dab laug nkawd nyob nkawd nram no, tej qaum teb luag teb qab teb tuaj li ntag, mas txaus txaus ntshai tas zog li. Ces thaum ntawd mas nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd mus ib nyuag ntu kev thaj tsam li 2 xuab moos kiag. Ces nyob rau sab ntawd ces txawm muaj ib lub kwj ha lawv hu ua hav Huaib Kaus Laus no. Ces nyob rau ntawm lub hav Huaib Kaus Laus ntawd mas muaj muaj ntses, muaj muaj mab, muaj muaj nas muaj noog kawg nkaus li na. Tej tug daj tav mas luaj nkaus qaum cug luaj nkaus plab hlaub ntug xwb ntag, ho pas mooj pas cam mas luaj nkaus khau khiab luaj nkaus ib xib nrhab li xwb ntag. Ntses mas coob coob tas zog lauj, mus yos hav zoov ib ntsug los ntawm uas Huaib Kaus Laus los mas thaum ntawd mas muaj muaj tsiaj ces yog koj mus deb li ntawd ces koj yeej tsis ev tej yam uas muaj txha tsawv tsawv li, yeej tsis zoo li niaj hnub niam no li. Koj mus txog lawm ces yeej ev nqaij zoo zoo xwb ntag. Ces thaum ntawd lawv cov uas yos hav zoov txog sab nraum uas lub kwj ha hav Huaib Kaus Laus nraud mas tsawg tsawg zaus lawv thiaj li mus txog xwb na. Mus thaj tsam li 2 xuab moos no xwb tiag, tab sis mas thaum ntawd tsiaj hav zoov tej los tseem coob coob tas zog li ces lawv yeej tsuas yog hais tias yos ces yos ib ncig ze ntawm zos xwb, ho yog kom mus deb deb li zos Huaib Kaus Laus ces li puag nraum hav Huaib Kaus Laus ces yeej tsis tshua muaj leej twg mus txog sab nraud li. Ces lub nyab ntawd yog lub nyab uas hlais nplej tag nrho, sau qoob sau loo los mus txog tsev tag es yuav npaj los mus noj Hmoob lub tsiab peb caug. Ces thaum ntawd txawm muaj ob txiv tub nkawd, tus tub mas yeej muaj poj niam lawm tab sis mas nws tseem tab tom nyuam qhuav thaj tsam li twb tsis tau txog nrab neeg ntawd na, ho tus txiv no mas yeej dhau nrab neeg me ntsis thaj tsam 40 tawm xyoo ntawd lawm. Ces ob txiv tub no nkawd txawm hais tias mus uas ib xyoos sau qoob sau loo los sab sab ces cia nkawd ob txiv tub mus yos ib ntsug tso seb puas tau uas pob puas nyuag nqaij qhuav coj los mus noj nram tsev. Txawm hais li no ces nkawd ob txiv tub no mas nkawd ua teb mas nkawd ua rov rau sab Huaib Kaus Laus lawm. Ces nkawd txawm kom cov poj niam me nyuam lawv sawv daws los mus tsev ua ntej ces nkawd ob txiv tub no txawm mus kiag ntawd mus rov rau tom uas Huaib Kaus Laus tod. Ces ob txiv tub no mus lauj, ces nkawd mus txog rau pem tom Huaib Kaus Laus ces nas noog mas coob coob tas zog. Ces thaum ntawd nkawd txawm mus tua hmo ntawd kiag xwb ntag, nkawd mus txog ces nkawd txawm mus tua tau ib pawg niag nas coj los mus tso rau ntawm uas ntug cub ces nkawd pheej los mus tseev nas lauj, los mus tseev nas, los mus ua mov ces pheej sib tham hais tias uas nas coob npaum no mas rov qab los mus txog nram tsev tso los mus yaum lawv tus yawg laus nrog nkawd tuaj. Pheej sib sib tham li ntawd ces ua cas nkawd pheej tham tuav tus yawg laus lub npe ces ua cas ib pliag xwb txawm sim hnov hu hu zoo li tus yawg laus lub suab ntag no lauj. Hnov hu hu pem nram uas Huaib Kaus Laus tuaj. Thaum ntawd mas nkawd mus mas nkawd ho dhau rau sab ntawm Huaib Kaus Laus sab puag tid lawm. Ces yog hais tias koj ua suab nrov nrov nram Huaib Kaus Laus nram no tuaj mas koj yeej tseem nyob pem uas qhov nkawd pw pem yeej tseem hnov na, rau qhov hais tias uas nkawd mus puag nrad ces hnov uas qauv tshe nram Huaib Kaus Laus nram no los nkawd yeej tseem hnov, ces yog koj hu suab nrov nrov los yeej tseem hnov. Ces ua cas nkawd ob txiv tub pheej tham hais txog niag yawg laus uas nram tsev nram no hais tias uas muaj nas npaum ntawd mas nkawd yuav rov qab tuaj los mus yaum tus yawg laus tso, sawv daws tuaj mus yos ib zaug, rau qhov lawv tus yawg laus mas nyiam nyiam yos hav zoov kawg nkaus. Ces nkawd pheej sib tham sib tham li no ces ib pliag zoj xwb ces txawm hnov tus yawg laus hu nram kwj ha tuaj lauj, lub suab ces yog kiag yawg laus lub tiag tiag lauj. Ces nkawd ob txiv tub ntshai lauj thaum ntawd. Nkawd ob txiv tub ces yeej tsis tau luag teb li, tab sis mas tus leej txiv xav xav ces tus leej txiv txawm hais rau tus tub hais tias, Ab me tub, ntshe tsam ib pliag wb tuaj tom teb tuaj xwb es wb tsis tau yaum yawg laus es ntshe tsam uas koj niam thiab nyab lawv mus tom zos ces lawv ho mus qhia rau yawg laus hais tias wb tuaj mus yos nraum Huaib Kaus Laus nraum no es wb ho tsis tau yaum yawg laus es ntshe yawg laus lawv qab tuaj xwb os. Ces tus leej txiv txawm hais li no rau tus tub ces nkawd txawm teb no na, hu kiag ob peb suab tom qab xwb ces nkawd ob txiv tub txawm tsa suab teb ntag. Teb kiag ces nkawd txawm hais rau hais tias, Puas yog yawg laus os? no ntag no na. Ces ua cas tag nrho lub suab ntawd xwb ces ntsiag to lawm, tsis hnov teb li lawm ntag. Ua thaum no ces ob txiv tub ntshai ntshai lauj, teb yuam kev dab lawm lauj. Ces thaum no ces nkawd ces yeej xav lawm hais tias tsis yog yawg laus li ntag no lauj. Ces thaum xub mas tsuas hu zoo li puag nram Huaib Kaus Laus xwb, tab sis mas nkawd twb teb kiag tib lub suab nrov nrov rov qab rau lawm tab sis mas yeej tsis hnov teb rov qab tuaj li lawm. Yog hais tias yog yawg laus no mas yuav tsum teb li xwb ntag. Ces ua thaum no ces ntshai lauj, ces nkawd tsaus ntuj lawm thiab ces tsis pom qab ua cas ces nkawd txawm cia li muab cov nas sau tsuag tsuag cia ib pawg tsis hlawv tsis tseev li lawm ntag. Cov uas muab hlawv tau muaj li plaub tsib tug lawm ces muab plhws tsuag tsuag ces nkawd cia li muab tseev kiag ces muab uas phais kiag yuav npaj ua hmo lawm xwb tab sis nkawd yeej ua ntsiag to tsis hais lus li ntag no lauj. Thaum ntawd ces tus tub tseem hluas ces tus tub yeej los mus ua hmo ho tus txiv ces yeej tuav rawv phom thiab. Thaum ntawd mas tus leej txiv los kuj yog ib tug neeg paub tab thiab ces nws yeej npaj khoom zoo thiab no no ces ua cas twb ntsiag loo ntev loo lawm ntag no lauj. Ces ib pliag zoj xwb ntag txawm hnov zoo li nrov zig zuag zig zuag zig zuag nram uas rov rau yav uas Huaib Kaus Laus ntawd tuaj. Ces thaum no ces ob txiv tub hnov kiag li ntawd lawm ces ceeb lauj, ces tus tub muab cov nas ua ntia tseg rau ntawm ntug cub ces Ces uas tus tub los mus khaws nkaus phom ces nkawd ob txiv tub ntsia rau nrad ntag lauj. Mas thaum ntawd mas lub suab uas nrov ntawd mas, lub suab uas nrov ntawd mas tsis yog nrov li nas noog khiav na, nrov npaum nkaus li leej twg txhob txwm co ntag no lauj. Cia li nrov zuj zuag zuj zuag zuj zuag nram ib nyuag pliag ces ntsiag to ces nkawd ob txiv tub ces tshee tuav rawv phom taw ntshis rau nrad xwb ntag. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb, txawm cia li rov qab hnov hu kiag ze ze ntawd tuaj lawm ntag lauj. Lub suab nkawd mloog kiag ces yeej tseem yog yawg laus lub ntag, hu kiag ze ze ntawd tuaj ces ua thaum no ces xyov li lauj, tus no ces ntshe tsis yog yawg laus lauj, ntshe yog dab xwb lauj. Ces tus leej txiv xav zoj hais tias, ab, txawm hais tias teb tsis teb los puas tas twb teb ib suab lawm ces kav liam ntag, cia txiv siab teb kiag ntag. Yog dab thiab tsis yog los twb los mus ze tas npaum no lawm mas, li cas los yog dab los ib nyuag yuav tau ntsib, ho yog neeg los ib nyuag yuav tau ntsib. Ces tus leej txiv txawm teb kiag txawm hais tias, koj puas yog yawg laus? Yog koj yog yawg laus ces wb nyob pem no xwb es los los peb tab tom, uas wb tab tom yuav noj hmo es los nrog wb noj hmo. Txawm hu li no ces ua cas kiag thaum hu tag nrho ntawd xwb ces txawm ntsiag to tsis hnov teb lawm no lauj. Ces thaum no tus leej txiv txawm mloog zoo zoo no ua cas hnov zoo li los zuj zuag zuj zuag zuj zuag zuj zuag los ntag. Ces tos nco xwb ces los tshwm plaws lauj, los tshwm plaws ntawd ces yog tus yawg laus tiag no lauj. Npab, ua cas ntuj teb tag hmo no tus yawg laus lam maub tuaj tshwm ntawd. Ces tos nco tus yawg laus tshwm plaws ntawd ces nkawd ob txiv tub xav xav li ntawd tag xwb ces nkawd txawm tsa suab hu hais tias, koj tuaj txog ntawm ko thiab sav yawg laus, ua cas koj yuav tuaj es koj tsis hais wb tso, peb sawv daws mam li tuaj ua ke, es koj, wb twb tuaj lawm es koj mam li qab tuaj ntshe tsuas tsaug koj ntuj. Ces tus yawg laus ntawd txawm teb nkawd, teb ces nws yeej teb yog yog kiag li tus yawg laus uas nram lawv zos no na, tab sis mas ib txwm yog tus neeg koj yeej ib txwm paub ces yog hais tias lwm tus yees siv ua tus neeg ntawd xwb no ces txawm hais tias nws yuav ua tau zoo thooj npaum li cas los yeej tshuav ib qho nyob rau koj lub siab, koj yeej xav ntsoov hais tias ub, tsis yog, koj yeej muaj qhov ntshai tsawv no na. Ces thaum no nkawd ob txiv tub txawm nrog tus yawg laus ntawd tham tham tag, ces lawv txawm noj hmo. Ces tus yawg laus ntawd mas ib txwm koj mus tom hav zoov mas tsis hais yuav nrog leej twg mus li. Tshwj xeeb tshaj plaws mas tus yawg laus ntawd thiab tus uas leej txiv ntawm nkawd ob txiv tub tuaj ntawd mas sib sib ncawg tas zog na. Ces ib txwm lawv mus dab tsi mas tus yawg laus yeej ib txwm tsis tau xyeej hais tias koj noj yam no es tus yawg laus yuav tsis noj, ho tus yawg laus noj yam no los ib txwm yeej tsis tau xyeej hais tias tus yawg laus yuav tsis noj. Tab sis mas ua cas thaum ntawd nkawd ob txiv tub lawv ua tau cov nas ces nkawd txawm muab tau ib cov niag kua txob coj los tuav tuav tau mos mos ces tus leej txiv txawm muab cov kua txob ntawd hais kiag los mus rau kiag rau hauv tais nqaij nas ces txawm muab do thawm tag nrho rau lawm ces yeej ntsim tsis tsawv ntag no na. Noj tag ces yeej ua nws yus ces di ncauj yeej liab ploog ho qaub ncaug yeej si laws xwb ntag. Ces ua cas nkawd ob txiv tub noj nyoos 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 nyoos, tab sis mas tus yawg laus hais kiag ib diav coj los mus saj kiag xwb ces tus yawg laus cia li hawb hawv huav no na. Hawb hawv huav ces cia li tsis kam noj lawm lauj, cia li hais rau nkawd hais tias twb noj hmo tag lawm, ces nws yeej tsis kam noj li lawm no na. Ces tib pliag ntawd xwb, tus yawg laus txawm hais rau nkawd hais tias, Ob tug me nyuam, zoo li kuv muaj ntsis mob plab es neb nyob ko ces kuv mus plob tso. Ces tus yawg laus txawm ploj rau nram ua yav rov qab mus rau nram Huaib Kaus Laus lawm. Mas thaum ntawd tus yawg laus yeej tsis nqa phom li no na, tab sis mas thaum tuaj no mas tus yawg laus yeej nqa rau ib rab niag phom Hmoob thiab. Ces ua cas tus yawg laus txawm nqis ntawd rau nrad lawm. Ces thaum tus yawg laus mus ploj ntais xwb ces hnov rov qab npaum nkaus li leej twg co ntoo dua thiab ntag no na. Ces nkawd ob txiv tub ntawd nkawd yeej xav txawv tsawv lawm ntag. Ub, zoo li no ntshe tsis yog yawg laus me tub lauj, zoo li no mas ntshe tag kis wb rov qab mus tsev xwb lauj, tsis tau luag li. Ces nkawd ob txiv tub tos tos ib pliag ces yeej tsis pom tus yawg laus los li lawm. Ces thaum no tus leej txiv yeej hais rau tus tub hais tias, me tub na, hmo no tsaus ntuj lawm ces wb yuav rov los rov tsis khw lawm. Ces ua li no na, wb txhob tsaug tsaug zog, ob leeg yeej meem rauv taws yeej meem nyob, tsaug zog thaum twg ces muab dej los haus, muab nas coj los tseev, muab nas coj los ci noj es kom wb nyob dhau hmo no kaj ntug na, tso tag kis sawv ntxov tseem ces wb kav tsij uas sau nra xwb. Tus leej txiv yeej hais li no rau tus tub na, ces nkawd ob leeg ces hmo ntawd nkawd yeej rauv taws ib tag hmo zov lub cub tawg ntawd lauj. Ces tau uas cov laus thaum ub mas ua liaj ua teb sab sab ces ib txwm mas lawv yeej tsis nyob lig li peb cov niam hluas nim no na. 7 8 moo xwb ces koj los ncaws ncaws dab ntub ho kuv los ncaws ncaws dab ntub kawg nkaus nyob tsis taus li. Tsis zoo li peb cov hluas nim no es yuav muaj tshuaj tsis tsaug zog, tshuaj tsaug zog los mus noj los mus haus tsau dej haus tej no. Thaum ub ces koj nyob ces yeej yoo dab ntub tiag tiag li ntag. Ces nyob nyob ib chim twb ib tag hmo lawm lauj, ces nkawd ob txiv tub tsaug tsaug zog kawg nkaus ces nkawd txawm ua lub siab xav mas nkawd yeej tsis xav pw li ntag, tab sis tsaug tsaug zog kawg nkaus ces nkawd txawm cia li tsaug zog lauj. Tsaug zog ces ua cas tag kis pw tsis los no pawv tus tub lawm lauj, du lug xwb tsis pom tus tub qhov twg li lauj. Ab, ua cas txawv luaj li lauj. Xyov yog dab los muab tus tub lawm los xyov yog hais tias tus tub khiav mus tsev ua ntej lawm lauj. Ces thaum no mas hais raws li cov laus lawv ib txwm tham los mas lawv hais tias tus leej txiv ntawd mas nws muaj khoom zoo no na. Khoom zoo no mas tej thaum nws muaj li kaus npua teb foob los puas yog hais tias muaj tooj dub uas nim no ib txhia, yog hais tias leej twg ho paub zoo no mas lawv ib txhia mas lawv muab hu ua lev laim no na. Mas tus txiv ntawd no mas nws muaj khoom zoo, tab sis mas nws yeej ib txwm tsis kam qhia rau leej twg li no na. Luag tej laus tej thaum ub mas lawv caiv mas caiv tiag tiag. Yog hais tias koj tseem ncauj ntau thiab ces yeej tsis leej li lawm. Ces thaum ntawd hmo ntawd tus txiv los tsis nco xyuam xim thiab ces nws txawm xav hais tias nkawd ob txiv tub twb nyob ua ke ntawd nyaj yuav tsis luaj twg. Ces nws ho txawm tsis muab nws thooj tooj dub ntawd coj los mus faib, nws thooj uas khoom zoo tooj dub los puas yog kaus npua teb foob ntawd coj los mus faib rau nkawd ob txiv tub. Ho nws txawm cia li muab tso ntawd xwb ces nws yeej xav hais tias ib puag ncig ze ntawd mas tej zaum yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim tej yam tsis zoo tau rau nkawd ob txiv tub ntawd. Ces nws thiaj li tsis muab rau tus tub ces tag kis ntawd tsim los ces pawv tus tub lawm lauj, nrhiav li cas los nrhiav tsis pom li lauj. Ces koj lub siab yog thaum koj xav txog qhov ntshai ntshai ces koj yeej xav hais tias yog dab los muab lawm. Ho yog hais tias koj xav kom yus siab loj ces yus tsuas muab xav hais tias tej zaum tus tub sawv ntxov mus tua nas los puas yog tus tub sawv khiav li cas lawm xwb. Tab sis mas qhov niag uas yus xav rau qhov zoo ces tsuas yog yus lam xav kom siab nqig lawm xwb, feem ntau ces ntshe tus tub yeej tsis los lawm lauj, rau qhov thaum ub mas yeej ntsib tej yam uas txawv txawv li ntawd ntau na. Koj mus nyob tim tej hav zoov mas pw pw ib chim mas tej thaum ces tsov cia li los muab neeg hauv tsev pw, ces cia li quaj hij huaj hij huaj ces yog koj hnov tau los sib pab ces pab tau, tab sis mas tus neeg ntawd ces yog tsov, tsov loj loj luaj nkaus ncaim nees muab lawm ntag ces txawm koj pab tau los koj yeej uas cawm tsis tau nws lawm. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv ntshai ntshai lauj, ces tus leej txiv sawv los mus ces yeej tsis ua mov noj li. Ces muaj qhov no los mus khuam lawm thiab lauj, ces tsis zoo rov qab los mus tsev lauj. Tsis pom qab ua cas ces lam nyob ntawm chaw ntawd zov ib tav su seb puas pom tus tub los li cas, yog tsis pom los mam li lawv qab mus nrhiav. Nrhiav hnub ntawd ib hnub yog tsis pom los mam li maub los mus tsev lauj. Tab sis mas tsaus tsaus ntuj tsis tau luag ces lub siab lub ncauj los lam hais tias maub no xwb tab sis tiag tiag ces ntshe yeej maub tsis tau na, yeej kawg yog pw nruab hnub mam li los mus tsev xwb. Ces tus leej txiv txawm nyob ntawd tos ib tav su, hnub ntseg kiag tsis pom tus tub los li thiab lauj. Ces txhawj lawm ces tsam ib pliag tshaib tshaib plab thiab, lam muab ib nyuag qho mov coj los mus noj tso uas sim lawv qab rov mus nrhiav tej chaw uas wb mus tua tua nas seb puas pom tus tub lauj. Mas qhov ntawd mas tsuas lam nrhiav seb kom siab nqig lawm xwb na. Ces nkawd uas tus leej txiv ntawd txawm sawv nqa phom ces taug kev nce roob mus nrhiav lauj, nrhiav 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 ces ib chim ntev loo hnub twb qaij twb yuav poob lawm tsis pom tus tub li. Ces thaum no tus leej txiv tsa suab hu ntag lauj, hu pem hav zoov ces hu suab ces ntxhe laws ntxhe laws li ntag. Thaum xub mas koj tua phom heev tsawv heev tsawv ces ib pliag tsis hnov teb tsis hnov phom nrov teb li ces tsa suab hu ntag no na. Ces yeej ua nws hav mas yeem lug yeem lug li lawm xwb ntag no na. Ces hu li cas los tsis hnov tus tub teb lauj. Ces tus leej txiv txawm xav hais tias tej zaum tus tub mus tsev ua ntej lawm. Thaum ntawd mas koj yeej tsis zoo xav ib qho phem li lawm, yog koj xav kiag ib qho phem thaum twg ces zoo li yus ces ib ce yeej ntshaus tag ntaug tag tsis muaj zog li lawm. Ces tus leej txiv txawm los mus rau tom chaw tom no ces los mus npaj tso lawv qab mus rau puag nram zos seb puas pom tus tub los mus nram zos. Txawm yog hais tias ho tsis pom tus tub los los mam li hais kwv hais tij los sawv daws mam li tuaj dua. Ces tus leej txiv txawm npaj tsuag tsuag tau khoom, ces tus leej txiv txawm los nqis kiag los mus rau nram uas tus dej uas Huaib Kaus Laus ces ua cas los mus rau nrad nkag ib tauv niag xyoob laum uas muaj muaj ntoo muaj muaj hmab laum cov xyoob ntawd ces ntxhov rau saum taub hau ces koj yeej dai nkag. Ces ua cas tus leej txiv los mus nkag plaws dhau plaws tauv xyoob ntawd xwb txog ntua tom no ces hav ntoo loj loj tas zog. Ces cas tus leej txiv los mus, yeej los mus ceev rooj ntag no tiag, tab sis mas ua cas hnov ntub kiag ib teg ntawm tus leej txiv sab tes ces saib kiag ua cas tib teem ntshav. Ces thaum no poob siab nthav lauj, so kiag teem ntshav ntawd los mus saib tiag tiag yog ntshav tiag tiag. Ces tus leej txiv mam li tsa hlo hau mus ntsia saud ces tus tub khuam tib pob saud lauj. Xyov tus tub twb tuag tus tub thaum twg lawm lauj. Ces ntshai ntshai tas zog. Ces tus leej txiv cia li uas lem hlo yuav mus nce tsob ntoo tso mus muab tus tub, tab sis mas tsob ntoo loj loj tas zog. Ces nce tsis laib thiab tsam ib pliag yuav ntev thiab lauj, ces tsam ib pliag uas tus no mas tej zaum yeej yog dab xwb. Ces tsam ib pliag tus dab ntawm no, thaum uas kuv nce ces ntshe tsam ntev thiab ces ntshe dab los mus muab tau kuv thiab ces ntshe wb ob txiv tub yuav tuag tag pem hav zoov no thiab ces kav liam lauj, cia kuv ceev nrooj tso mus nram zos mam li mus coj kwv coj tij tuaj lauj. Ces thaum no tus leej txiv ceev nrooj los mus rau nram zos ces khiav los ces yeej tsis muaj dab tsi caum tus leej txiv no na, tab sis mas los mus txog ntua rau nram zos ces txawm mus sab laj rau tus yawg laus. Mas thaum ntawd tus yawg laus mas hnub nyoog yeej laus lawm thiab no na. Tus ntawd mas tsis yog hais tias uas yog tus leej txiv, tus txiv ntawd tus muam tus txiv no. Tus yawg laus ntawd mas ho lawm phauj ntawm tus txiv ntawd lawm, nws tus txiv lawm. Mas tus yawg laus ntawd mas twb ho nrog tus txiv uas nkawd ob txiv tub mus yos ntawd lawv txiv lawm thiab. Mas twb muaj hnub nyoog li 50 xyoo, nyob nce rau 60 xyoo ntawd lawm. Ces nws yeej yog ib tug coj ib tug laus neeg uas paub tab kawg nkaus lawm no mas ces tus leej txiv los mus sab laj kiag rau tus yawg laus tag nrho ces, Tub lauj, yog li mas neb mus nphav tau cov uas pub thawj nyob sab nraum Huaib Kaus Laus lawm lauj. Cov nraum ko mas heev heev tas zog li na, thaum peb nyob Phaj Tsum cov ntawm ko ua mas yeej, kuv yeej pom pom ob peb zaug lawm, yeej ua nws peb ob peb yig kwv tij ntawd yeej tau tawm zej tawm zos kiag ntag na, yeej nyob tsis taus li ntag. Ces tus yawg laus hais rau tus leej txiv ntawd hais tias kom qhov hais tias yuav rov qab tuaj mus coj tus tub mas kav liam li, tsis txhob hais li lawm. Yog hais tias leej twg tseem nrog lawv mus ua ke mus coj tus tub thiab ces tus ntawd ces tseem yog tus yuav xub pom ua ntej xwb. Rau qhov thaum uas lawv nyob lub uas lawv nyob rov rau sab uas Phaj Tsum ntawd no mas lawv yeej tuaj tuaj mus yos ntawm uas sab Huaib Kaus Laus ntawd, yeej muaj ib co pub thawj mas nyob nyob tas zog. Mas thaum ntawd tos lawv ho muab hu ua pub thawj no los cov dab no mas nws nyiam txia ua pub thawj kawg nkaus li na. koj mus yos pem tej hav zoov tej mas yog ib txwm cheeb tsam ze ntawd tsis muaj pub thawj, koj cia li mus ntsib tej niag thaub pub thawj laus laus tas zog, cia li los mus ntsib yus no mas yus tau ceev faj. Ces lawv thiaj li muab cov dab ntawm no hu ib txhia mas lawv thiaj li muab hu ua pub thawj, ho muaj ib txhia no mas lawv ho muab hu ua dab phim nyuj vais, dab tsov cuam, dab kav theej li no mas nyob ntawm tej uas cheeb tsam los yog tej lub zej lub zos uas lawv xis hu xwb. Ces thaum no tus yawg laus txawm hais li ntawd rau tus txiv lauj, ces tus txiv txawm hais tias yog li yuav ua li cas thiaj zoo, rau qhov tus tub twb nyob rau pog sab nraud lawm. Ces tus yawg laus yeej txwv tu tu hais tias, txiv tub, ces kuv tsuas pab hais li no rau koj tau xwb, mas koj yuav hais tias kom coj leej twg nrog koj mus uas coj tub rov qab los no mas kuv tsis pom zoo na, rau qhov hais tias tus ntawd yuav yog tus uas xub pom dab ua ntej ntag. Ces tus yawg laus tsis pub tus txiv mus coj tus tub lauj, ces kav liam txawm tsis tau mus coj tus tub ces tus txiv nyuam qhuav los mus nyob nram uas zos nram no tau muaj li tsib hnub kiag xwb, los mus npaj tso es puv ib tsug 13 hnub ces yuav tso tus tub plig xwb no na. Ces ua cas tus txiv nyuam qhuav los mus nyob tau kiag peb hnub xwb ntag, tus nyab mob nthawv nthav ces tus nyab uas ua li tej laus hais tso quav ntshav kiag lawm ntag. Ces ua tus nyab tuag kiag lawm thiab lauj. Ces thaum no tus leej txiv lawv yeej tsis xav tawm hauv lub zos hauv no na, tab sis mas tus nyab cia li tuag kiag li ntawd lawm ces tus yawg laus sab laj nrog tus txiv lawm ntag lauj. Ob me tub na, kuj yuav uas cuag li kuv ntiab koj los kuj tsis yog thiab, tab sis mas kuv yeej hais ncaj li no rau koj. Thaum peb nyob rau sab phaj tsum ntawd, peb uas yeej muaj cov kwv tij mus phav raug cov pub thawj nyob sab Huab Kaum Laus no lawm. Mas yog leej twg mus phav raug cov pub thawj no lawm no mas yog tsis tawm zos ces tu noob li ntag na. Mas qhov no kuj tsis yog kuv yuav ntiab koj, tab sis mas kuv kuj pab koj tam li uas kuv yog lawm koj txiv lawm. Es kuv pab koj qhia rau koj hais tias thaum ub peb pom li ntawd, tab sis mas tej niag ntawd ces yog tej niag uas tsim nyog yus yuav txuag ncauj txuag lus, ces peb cov laus thaum uas peb pom kiag ntawm ntsej ntawm muag, peb thiaj li tsis muab hais rau nej cov hluas nim no xwb, tab sis mas los mus txog rau niaj hnub no ces kuj yeej tsis yog hais tias ib tug qhov twg, koj los yog kiag kuv tam li kuv yug ces koj ho tseem mus ntsib tau qhov teeb meem qhov xwm txheej zoo li no thiab. Ces kuv ua koj yawg laus mas kuv yeej tsis xav pub koj nyob ntawm no lawm na. Ces seb uas koj ua tub koj yuav hais li cas, koj ho xav li cas xwb. Ces thaum no yawg laus hais li ntawd lauj, ces tus tub thiab tus yawg laus ntawd mas ib txwm yeej sib sib hlub, yeej ua li tej laus hais noj sib pub haus sib ce xwb ntag. Ces yawg laus hais li ntawd lawm ces kav liam lauj, ntshe yeej yog li yawg laus hais thiab ces ntshe kawg tso tsiaj tso txhuv tso, tsuav yus tsev neeg dim xwb lauj mam li mus npaj dua lauj. Ces thaum no tus leej txiv ntawd cia li txhib tsuj tsuag ob peb tug kwv tij thiab uas cov poj niam me nyuam tu nra tsuag tsuag ces lawv sawv daws cia li tawm khiav xwb ntag ntawd na. Ces tus nyab ntawd ces lawv yeej tsis ua ib lub ntees zoo rau li, lawv cia li uas tuag kiag ntawd xwb ces maj maj ces lawv cia li muab coj mus pov tseg li lawm xwb ntag. Coj mus pov tseg ces uas hu mus phauj txiv dab laug tuaj mus ua kev cai me ntsis rau xwb ces tsum li xwb. Ces lawv cov uas niam txiv tub khiav lauj, khiav tawm lub zos ntawd mas tsis muaj lwm lub zos nyob ze rau sab uas lawv nyob lub zos uas Tsua Ntaj ntawd li. Ces lawv cov niam tub khiav ces cov niam txiv tub ntawd khiav ces khiav yeej tsis yog mus sai sai no na, mus twb ntshe twb tau ib hnub ke tsaus ntuj lawm. Ces qhov uas lawv yuav khiav los mus ntawd no mas lawv yuav los mus rau lawm pob tom lawv lub zos uas Tiaj Xyoob Khim Tiaj Xyoob Tawg tod. Ces nyob rau ntawm lawv lub zos Tsua Ntaj ntawd los mus rau tom zos Tiaj Xyoob Khim tod mas los mas yam qeeb kawg nkaus, mas yeej thaj tsam li tsib hnub thiaj yuav txog, ho yog los ceev ceev no mas thaj tsam li plaub hnub los yog peb hnub ntau, yog plaub hnub ntawd mas thiaj txog. Ces thaum no lawv cov niam txiv tub los ces lawv nyuam qhuav los mus ib hnub tsaus ntuj xwb ces hmo ntawd los sab sab ces lawv txawm los mus ua hmo noj ces ua cas lawv nyuam qhuav pib los mus yuav rauv taws xwb ces txawm cia li zoo li tuaj kiag ib nthwv cua dhau plaws tag nrho xwb ces txawm pib poob nag lauj. Ces cia li tuam tsam ib kob nag mas loj tsis loj los mus muab lawv tua lauj. Ces kob nag ntawd dhau plaws xwb ces ua cas qhov twg los qhov tseem ntub ntub tas zog, qhov twg los qhov nkos dhi ces cas txawm cia li hnov ib lub suab hu hu puag nram kwj ha tuaj no lauj. Ces lawv mloog zoo zoo na, ua lub suab nrad yog lawv niag nyab uas nyuam qhuav tuag lawm lauj. Ces thaum no ces tsis tau luag li lauj. Zaum no mas xyov yog ua nyab ua dab rov qab los mus raws peb los xyov yog dab hav zoov, dab phim nyuj vais, dab uas zos pub thawj puag nraum Huab Kaus Laus los mus raws peb li lawm lauj. Ces lawv cov niam txiv tub ces yeej tsis tau luag li na. Ces lawv cia li sib ntsauv ntawd ces tus leej txiv saib yus yog tus txiv lawm ces yus yuav tau ua siab tawv thiab tso, yuav tau tiv thaiv yus cov poj niam me nyuam ces tus leej txiv txawm hais rau lawv tias kom txhob ntshai, twb muaj lawv ob peb leeg lawm es kom ua siab loj. Ces ib pliag ces hnov hu los ze zus ze zus ze zus lauj. Ces thaum ntawd lawv pheej tseem mloog lub suab ntawd ntshai ntshai tas zog ces tsis nco mloog tom tej ces ua cas tib pliag xwb ces lawv ob tug ntxhais yau txawm cia li vau nrov koog ces ua mam li tig rov qab los mus diaj ces diaj npaum cas los tsis hnov li lawm lauj. Ob tug ntxhais yau ntawd ces cia li mus li lawm no na. Ces thaum no ces tus leej txiv saib zoj tsis tau, ces tus leej txiv thiaj li muab kiag nws qhov uas puav pheej qhov tooj dub ntag ntawd na coj los mus tsau tsuag tsuag ib tais dej ces txawm los mus muab coj los mus thov tsuag tsuag tim tswv xeeb teb xeeb chaw tag nrho ces tsuag kiag peb pas tawm pov tseg ces uas qhov tooj dub ntawd yeej tseem nyob rawv hauv lub tais hauv ces cia li muab laub tsuag tsuag rau ib leeg hauv ib pas tag nrho ces kiag thaum ntawd los ces lawv thiaj li mam li uas tsis muaj dab tsi raug rau lawv kiag hmo ntawd lawm no na. Ces tag kis ntawd ces ua cas lawv pw tsim los no, ob tug me nyuam uas ntog ntawd ces yeej mus tsis tau lawm tiag. Ces tus leej txiv txawm cia li hais rau uas lawv cov niam tub hais tias kav liam, tuag tsis tuag lawv twb tuag lawm ces lawv yuav tsiv teb tsaws chaw ces kom ua ib siab tso muab pov tseg ntawd xwb. Ces lawv cia li sib pab khawb tsuag tsuag tau ob lub qhov muab ob tug me nyuam ntawd faus rau ntawd ces lawv cia li khiav los lawm. Ces lawv los mas lawv yeej tseem los mus ntsib tom kev no no, koj los los ib pliag ces koj yeej hnov ua dab tsi